jih beda. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe kon uroe lahé. Yang paling mulia buat Nabi adalah 27 Rajab. Kenapa mulia 27 Rajab? Beliau Isra dan Mi'raj. Nabi kita melihat Allah dengan mata kepalanya. Jadi, kalon Allah nyan leubeh nikmat di atas segala-galanya. Dan umat Muhammad pun itu nikmat yang paling besar. Jadi, geutanyoe umat Muhammad singoh meunyoe teukeudi tamong syurga, setelah kita berada di syurga, kita nikmati syurga itu, malaikat akan bertanya, "Wahai umat Muhammad, sudahkah engkau puas dengan apa yang Allah berikan?" Ubena ureuëng lam syurga akan geujaweueb singoh, "Wahai malaikat, kami sudah puas dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan, tapi satu lagi kami belum puas." Ditanya oleh malaikat, "Apa yang belum puas?" "Kami ingin melihat yang memberikan nikmat syurga ini. Siapa yang berikan nikmat syurga?" Maka malaikat menjawab, "Yang berikan ini semua adalah Allah." Maka kheun ureuëng lam syurga, "Kami ingin melihat Allah itu." Ya, itu nikmat yang luar biasa. Jadi Allah akan bertemu dengan kita, Allah geukalon geutanyoe, geutanyoe takalon Allah bila geutanyoe na dalam syurga. Setelah kita melihat Allah, watée takalon Allah, teungku, nikmat-nikmat yang lain semua akan terlupakan. Tuwoe keu nikmat laén, bahkan nikmat that kalon Allah. Karena di dunia ini kita menyembah Allah, kita sujud kepada Allah, tapi kita tidak melihat Allah. Maka nikmat yang paling besar melihat Allah. Maka buat Nabi kita, hari yang paling mulia di dunia ini adalah hari Isra dan Mi'raj. Na deungoe droeneuh mi? Bék lalée ngon balon droeneuh. Bah neujak awai rumoh trok keunoe ngon balon lalée. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Peuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon di neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pane maté? Manok saboh-saboh umpung neugiduek aneuk hana maté. Ka? Aci deungoe. Jadi nyoe keuseumpatan. Nyoe droeneuh nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci deungoe lé. Nyoe teupeue HP ka geubuet siaran langsung. Tanyoe trok bak dakwah malam nyoe, ka nyoe lôn peugah, karena sebagaimana bunoe nan lôn deungoe bunoe meusampaikan dipleset, dipeugét bak rekaman, peuék bak YouTube, bak Facebook dan sebagainya, diplesetkan, ci deungoe kan. Jadi kita yang hadir malam ini, lôn peugah saboh cerita lé dan lôn peugah keu nyan. Uroe jih jameun na sidroe ulama geuwoe di Amerika. Seorang ulama pulang dari Amerika. Bertemulah dengan seorang pemuda. Pemuda itu baru pulang dari Arab. Ka balik kan? Ulama ini pulang dari Amerika, pemuda ini pulang dari Arab. Si pemuda ini bercerita kepada ulama, "Kiai," nyoe basa nyoe di Aceh, "Abu," nyoe pat. "Kok aneh, Abu?" "Aneh peue?" "Di Arab yang terkenal dengan Islamnya, agamanya kuat, Arab itu sang-sang sapu hanjeuet tapeubuet nyang lagée geutanyoe nyoe. Ternyata di Arab nyan na lonte. Na lonte di Arab. Ma nyang membedakan lonte Arab ngon lonte tanyoe, lonte Arab pakai cadar. Pakai cadar tapi lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Eh, mungkin nyoe?" Geuseuôt lé Abu, "Ah, hana mungkin." "Mungkin, Abu, lôn ka lheueh pernah meureumpok." Geujaweueb lé Abu nyan, "Lôn barô lôn woe di Amerika, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, bebas segala-galanya, tapi ternyata lôn di Amerika hana lonte. Hana lonte di Amerika." Mulailah aneuk muda nyan meudawa, ipeugah bak Abu nyan, "Hana mungkin, Abu. Meunyoe di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte?" "Hana," kheun Abu. "Ilôn barô lôn woe. Hana mungkin, Abu, ilôn han kupatéh." Geuseuôt lé Abu, "Ilôn pih han kupatéh di Arab na lonte." "Ikah peue jeuet meureumpok ngon lonte?" lé Arab, "Kon na lôn jak keunan bak nyan." Ah, meunyoe meunan meunurot niet. Ilôn kujak u Amerika kan kuak seutôt lonte, kuak seutôt Islamic Center. Kuak seutôt meuseujid, maka ilôn nyan meurumpok. Ikah u Arab kan kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte, nyan meurumpok. Artinya apa? Meunurot niet. Meunyoe niet u Arab kan tajak tawaf, tajak seutôt lonte, meurumpok lonte Arab. Droeneuh malam nyoe nyang ka hadir keunoe, peue niet neuh? Ah, meunyoe jak deungoe dakwah, tanyoe nyoe na lhèe macam, na ureueng saleh, na ureueng salah, basa Aceh na ureueng saloh. Saleh, salah, saloh. Ureueng saleh geujak mita nyang saleh, ureueng beutôi geujak seutôt nyang beutôi, maka neuduek neudeungoe nyang beutôi. Meunyoe droeneuh ureueng salah malam nyoe, pasti geujak seutôt nyang salah. Peuék bak Facebook dudoe ulang-ulang, bak nyang salah lom nyang keu tanyan edit. Nyang keu nyan tanyan mulai dihujat lé ureueng peuet tuahet. 2 jeuem ka geupeugah haba ka lagèe cak lontong. Gadoh peugah lucu, hana makna, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe mantong tadi peugah bak jih pian doa. Meunurot niet, nyang nyoe teusipeue teuk, saloh, saloh sigoe-goe sapeue. Ureueng saloh nyan lagèe beudôh jak u meuseujid, watèe geujak meuratéb, geujak meusilop swallow, la ilaha illallah, meukeubah-keubah nyang ba meuratéb, teuh geuwoe ngon Mirado. Teuh geujak ngon swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, "Soe silop ka neucok?" Geuseuôt, "Op, meutuka." Geujeuet kheun meutuka, swallow ngon Mirado meutuka. Ijih biasa tameutuka seujeunih, meusti lagèe meutuka moto Avanza deungon Avanza, Innova ngon Innova, Fortuner ngon Fortuner. Ijih meunurot nyan, warna sama. Mungkin watèe tateugon gunci teuhak pintoe moto gob. Roh salah ban taék-ék, meutuka. Nyan meutuka sama. Tapi meunyoe moto Pajero Sport ngon moto meu tulak, hana mungken meutuka. Meutuka rukok, meunurot rukok. Samsu Balut meutuka ngon Samsu Balut, rukok Mil meutuka ngon Mil. Ih, meunurot nyan meutuka Samsu biasa ngon Samsu biasa. Tapi meunyoe Samsu Balut ngon rukok Olipah Balut meutuka nyan jak muda. Ka? Ka siap droeneuh? Ah, ci deungoe lôn peugah. Kembali kepada masalah. Jadi, hari yang paling mulia dalam dunia ini yang pertama hari lahir Nabi. Meunyoe keu geutanyoe, yang kedua Isra Mi'raj, yang ketiga Lailatul Qadar. Nyoe uroe nyang paling mulia, Lailatul Qadar. Kenapa Lailatul Qadar mulia? Tanazzalul malaikatu war-ruh. Malaikat turun. Trôn bina malaikat. Ipeugah lé ureueng meumulia Lailatul Qadar ngon lahé Nabi. Oh kon. Lahé Nabi soh langét trôn malaikat. Lahir Nabi, seluruh isi langit turun ke bumi. Budia-budia dari malaikat trôn. Malah yang tidak turun iblis. Iblis hana itrön, kon hana itrön, hana itrön. Karena dunia ini sudah dipenuhi oleh malaikat, dibentangkan sayap malaikat, iblis nyang na i langét hana itrön. Maka seluruh nabi-nabi di kala lahir tidak menangis. Nabi teuh lahé hana klik. Pakon hana klik? Hana ijak iblis. Hana iputa bak pusat. Pakon manusia nyang laén mandum klik, itanyoe gohlom lahé ka ipreh lé iblis. Maka awai geutanyoe kon geutanyoe mantong taklik, mak geutanyoe keuneuk peulahé geutanyoe awai geuklik geutanyoe meunangis. Aduh, mak, aduh, Allah, sakét that, aduh. Nyang nyoe na ureueng tanyong geutanyong, jimeungoh lom. Jawaban pasti geukheun han lé, han lé, beurangkajan han lé, hai kulét sakét that. Watèe sakét geukheun han lé. Tapi watèe lheueh lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureueng lagèe nyan teungku? Na. Ilôn peue Teungku, inong bang peue Teungku. Hawa kuat gam Teungku, tu ikah hawa lom. Kadang-kadang ya agam pih lagèe nyan. Ya kan? Geupeugah agam mandum Teungku, na awak nyang agam. Malah na nyang operasi lam kawan nyan, geublah pruet-pruet lom. Tapi tatanyong, padum boh? Nam, padum boh agam mandum. Hawa kubu inong saboh tu ikah hawa lom. Maka tanyoe ma iklik. Kadang-kadang na mak tuan di sampéng mak, mak tuan iklik. Imak tuan tu gusuk-gusuk bak ulèe, lé bèk ka klik lé, aneuk dua, aneuk dua ka iya, juga berhenti, aneuk dua ka klik, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bèk ka klik, nah, ini yang klik. Na keluarga, kadang-kadang keluarga klik. Padahai dia orang lahé. Nyang abéh aneh, tanyoe na ijak burông malam, burông-burông iklik. I burông pih ka simalam beungoh nyan, iet, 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 yuk ngok. Itanyong lé burông laén, keupeue ka klik, ijaweueb lé burông nyang kiban taklik, agen chip ka lahé lom. Kiban taklik, agen tabu-tabu awak lé-lé lé piti ka lahé lom. Awak lom, beugeuji lahé lom. Awak peugah buet masyarakat ka lahé, iklik jih burông. Iklik burông paléh jih ngon dem. Ka, lahé nyan, blah lahé, iklik cit. Yang aneh, geupeugah lé Allah, seluruh manusia itu menangisnya sama. Mandum klik, nyoe basa tanyoe namiet, owa, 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 owa. Awak Aceh lahé, owa. Awak Jawa lahé, owa. Awak Cina lahé, owa. Awak Inggris, owa. Semua saban klik. Padahai bahasa laén-laén. Ada meudeh kan laén-laén dah klik kan? Mesti tanyoe ureueng Aceh, owa, owa. Awak Arab, man rabbuka, man rabbuka, wa man nabiyuka. Lahé awak Jawa. Ngapo nge kau kresok pada aku? Anak kurang kau. Macam mana lah tak keplak sesem pen, mampus. Mana? Padahai klik di, klik sama mandum, bahasa beda-beda. Ka, hana deungoe lé. Dakwah lé hana deungoe. Ya, mana ni Bang Isi? Kenapa pada Bang Isi? Oh, ni ya. Ya, di dalam cakap Abang Lenggai kau. Vaksin ketiga tu baru. Ka. Jadi, watèe lahé Nabi, Teungku, hana klik Nabi. Nabi tidak menangis. Di saat lahir Nabi, di dalam kitab Majelis Susaniyah diceritakan, watèe lahé Nabi, teucrup lahé. Beliau lahirnya, kata siapa tak ada ke? Di Arab. Telungkup, teucrup lahé. Posisinya kayak orang sholat, lagèe ureueng seumayang. Posisi sujud, kepala terangkat ke langit. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulut beliau terbuka, keluarlah suara yang pertama dari mulut baginda Rasul, "Ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku." Masya Allah. Begitu beliau terlahir ke dunia, yang disebut nama kita dihapus selatan. Ummati, ummati. Kenapa kepala beliau terangkat ke langit? Menandakan beliau mengesakan Allah. Posisi beliau sujud, tanda beliau membawa solat. Andai kata lahir beliau terlentang, nampaklah kemaluannya, deuh kemaluan. Kalau kemaluannya nampak, umat hana iman. Maka di malam itu, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Asiah tho peurumoh Firaun. Oh, peurumoh Imam Syafi'i. Kan Saud. Asiah peurumoh Firaun. Maryam, mamak Nabi, na lôn peugah ka cerita Firaun bak droeneuh. Lôn peugah beu, singkat ni. Firaun itu bukan nama asli, nama panggilan. Jadi Firaun bukan nama asli, nama panggilan. Ayah Firaun bernama Mus'ab. Mus'ab. Jadi Mus'ab itu kawinlah dengan seorang perempuan, ibunda Firaun. Setelah kawin, rupanya lama-kelamaan tidak punya anak. Hana aneuk. That treb meukawen hana aneuk. Pada satu hari, Mus'ab ini sedang duduk-duduk, mesti lagèe nyoe, teungoh duek lagèe nyoe. Dia melihat ada seekor unta. Unta yang ingin melahirkan. Bahasa Aceh unta deukeuen unta ulu. Ulu. Bahasa Indonesia unta deukeuen hamil. Pokoknya unta keuneuk céh aneuk. Watèe geukalon lé Mus'ab nyoe unta keuneuk céh aneuk nyoe, teuingat lam até. Unta nyoe binatang, tapi kok bisa keuneuk na aneuk? Peurumoh lôn manusia kok hana aneuk? Keu that treb ka kumeukawen hana aneuk. Maka timbullah rasa dengki, rasa iri terhadap unta tersebut. Itreun Mus'ab nyan, icok kayèe tincu sikrek basa geutanyoe, kayu yang runcing, lalu dibunuhlah unta tersebut. Icok unta nyan, luk. Di saat kayu itu menancap ke perut unta, dengan izin Allah, unta tersebut bisa berbicara dengan bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah? Dengki that kah? Iri that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kajak poh lôn?" Kapreh, Bu. Ya, bahasa Aceh, kapreh. Tunggu ya. Bak ikheun kapreh. Ini cukup bahaya meunyoe ikheun lé ureueng kapreh. Adak mai peugah teumpat preh, oh, nyoe bak peugah kapreh. Hana teumpat, teumpat kapreh. Ya kan? Meusti malam nyoe droeneuh na sidroe ureueng nyang cam lôn, teungku neupreh, nyan hana teumpat preh. Nyi peugah neupreh itunda dulu, nyan bèk daurah nan, daurah laén. Kapreh apa? Kah na sifeuet iri, kah na sifeuet dengki, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah saboh aneuk agam. Dan aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Ikheun lé unta nyan. Aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Na neusimak haba lôn peugah. Nah, unta lôn peugah nyan. Kapreh beuh. Karena kah dengki, kah iri, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah saboh aneuk agam, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Ya, neukalon. Berarti kalau kita punya sifat iri, na sifat dengki, Allah akan melahirkan keturunan-keturunan kita calon apui nuraka. Ya, bahaya sifat iri dengki. Maka al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab. Sifat dengki itu bisa memakan kebaikan lagèe apui pajoh kayèe-kayèe cu kan. Meunyoe na sifat iri dengki, geupeugah lé Allah keuturonan geutanyoe jeuet keu asoe apui nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Meunyoe hana aneuk, ka keu droeneuh langsong tamong. Rupanya akhirnya unta tersebut mati. Lama-kelamaan hamillah istri daripada Mus'ab, ibu Fir'aun. Watèe mumè rupanya geupeulahé lah sidroe aneuk agam. Anak laki-laki itu diberi nama dengan Walid. Walid itu nama Fir'aun. Dia jadi ya, salah dia benda itu tempat dalam kampung dia, dia kata, "Walid." Walid yang tantang Fir'aun sih kon. Dia bahasa Arab beda-beda tipis, beo meutamah ka laén makna. Ya? Tapi bahasa Aceh lagi. Bahasa Aceh, meunyoe hana paih makhraj tapeugah haba, menurut tempat jih, ban laén tapeugah cara beo laén muphom. Contoh, sidroe ureueng geucok ija brok geusampôh pelak Honda. Teungoh geulap-lap Honda, lewat tanyoe tanyong, "Peue neupeugah nyan?" Geujaweueb, "Teungoh lôn uet pelak Honda." Uet. Sineuk kalimat uet. Uet itu gosok. Tapi tanyong lom, "Peue neupeugah nyan?" Geujaweueb, "Teungoh lôn uet pelak Honda." Nyan nyang geukheun uet, nyan pelak-pelak ka labah. Beo kan? Bahasa Jawa, kanjeng. Kanjeng itu orang yang dibesarkan, Kanjeng Gusti. Tapi meunyoe salah takheun kinjeng, nyan dindin makna. Ka laén makna. Bahasa Arab meunan, walid. Jadi walid, walad, seorang anak. Walidun. Walid itu boleh kita kategorikan ke seorang ayah. Walid, ayah. Maka watée neukheun ureuëng walid, nyoe ayah. Ureuëng nyang ka peumulia di Aceh sering tahi abu, walid, abi, abati dan sebagainya. Jadi walid nama Fir'aun itu waw, lam, na ya, baru dal. Walid. Di bahasa Arab lagée amin. Amin itu ada tiga makna dalam Al-Quran. Watée tabaca Fatihah, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ini sebut kiban? Amin. A panjang, mim panjang. Apa maknanya? Terima olehmu. Jadi beupanyang jih. Amin. Keujeuet kena ureuëng baca doa lagi cara tahu. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Ah, maknanya baru terima olehmu ya Allah. Geutanyoe sering meunoe taseuôt amin. Cocok ngon ureuëng baca doa. Di ureuëng baca, "Ya Rabbana, amin," tu. Di ureuëng baca hana paneuk panyang, tanyoe pih hana paneuk panyang. Amin, amin, amin. Ternyata amin itu ada kalimat amin yang lain. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Apa arti Al-Amin? Orang yang amanah, orang yang terpercaya. Jadi Nabi Muhammad na tuléh gelar Al-Amin, orang yang paling amanah. Jadi nyoe payah titel nyoe meurumpok. Geutanyoe uroe nyoe tajak sikula meurumpok SAG, MA, SH, SE, SE, macam-macam lah kan titel lawét nyoe kan. Ha, tapi Al-Amin payah meurumpok. Hana, sebab hana fakultas jih nyang teubiet gelar Al-Amin. Geutanyoe habéh teuga that, bak ujong na nyang saban mandum gelar, dah hana tajak sikula pih meurumpok gelar nyan Al cit, almarhum. Ka? Rupanya Al-Amin, amin. Nabi Ibrahim pernah berdoa dengan Rabbana, "Rabbi ij'al hadza baladan amina, warzuq ahlahu minas samarat." Setelah Ka'bah dibangun, lalu Nabi Allah Ibrahim di kota Mekah berdoa, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Ternyata amin ada bermakna aman. Nyan doa Nabi Ibrahim. Maka terkabul doa Nabi Ibrahim, Mekah itu negeri yang paling aman. Hana karu Ka'bah. Mekah nyan cit karu. Meusiak-jak ureuëng luwa jak peukaru, han karu jih. Pakon doa Nabi Ibrahim sudah terjawab. Amanah. Rabbi ij'al hadza baladan amina, aman. Negeri ini negeri yang aman. Dan geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat," dan berikan rizki orang-orang yang ada di sini, ya Allah, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, yang aneh dengan doa Nabi Ibrahim. Neubri Allah rizki ureuëng lam nanggroe nyoe buah-buahan. Nabi Ibrahim meminta buah-buahan, tidak meminta batangnya. Nabi Ibrahim hana geulakée bak, geulakée boh. Maka di Arab hana bak, tapi na boh. Boh kayée ubena, boh kayée mandum trok u Arab. Boh apel di Arab, sangkis ada di Arab, pisang ubé-ubé raya, boh pisang di Arab, saboh tapajoh lagée nyoe tapajoh nyoe, tajak neutapak dari inoe punteuen. Breueh nyang na di Arab, cukôp panyang-panyang breueh, nyang meupadé geutanyoe breueh nyang gét di Arab. Tak panyang-panyang breueh di Arab, cit tanyoe bak huköm haji nyang geulijak nyoe. Boh timon Taiwan di Arab, ubé-bé drom cét raya. Boh labu ie ka hai tabeuet sidroe teuh, nyang ban-ban muboh. Boh kayée trok u Arab bak hana. Bak hana udeb ku lagée nyoe, jadi di Arab nyoe lagée seumé nyoe, pane udeb, tapi na boh. Pakon Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Geutanyoe di Aceh lhée soe balek doa lakée bak, hana lakée boh, maka cukôp le bak nyang hana boh. Geurundong pageue hana boh. Bak jatoe hana boh. Contoh, Al-Quran mulia bukan? Mulia. Karena Al-Quran mulia, apapun yang menyangkut dengan Quran, Allah muliakan. Toh Meusti lam Quran alif lam mim, kaya kan? Alif lam mim atau bismillahirrahmanirrahim. Kaya Quran kan? Tacok bismillah nyan tatuléh bak undangan. Tatuléh bak undangan bismillahirrahmanirrahim. Karena di undangan itu ada bismillah, undangan nyoe jeuet tasampôh ék manok. Boleh dengan undangan itu kita sapu najis? Ha, kan? Pakon? Karena na bismillah. Ha, ni. Rupanya undangannya ka imeungon ngon bismillah, jih ka mulia. Tapi meunyoe undangannya hana bismillah, gamba aneuk tanyoe inan baloi pre-wedding ka meujungkat aki u langét. Paléng-paléng baca lé ureueng peue tanggai pura sagai ni, cok sumpah meunyoe inan, ibloh-bloh lé aneuk miet. Kulét leumo, kulét leumo leumo. Ya kulét leumo ka hana mulia kan? Tapi ci neucok kulét leumo nyan neurah beugleh na adèe beutho, neubalot keu Quran, neupeugét keu lapék Quran. Pasti poh 3 malam, poh 4 malam ureueng baca Quran, icium Quran. Di saat Quran itu dicium, terciumlah kulét lembu. Ka icium kulét leumo. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah, atau taqabbal ya karim. Icium. Icok ipeuduek ateueh ulèe, ipeuduek bak dada. Ternyata kulét leumo nyoe ka icium lé ureueng, pakon ka imeungon ngon Quran. Neucok kulét leumo neupeugah keu rapai, neupeugah hana pré poh lé gob. Neucok kulét leumo neupeugah keu tambo di meulasah di meuseujid poh 3 malam, bum, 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 ipoh lé gob. Seandainya jipeugah haba tambo itanyong bak ureueng poh, keupeue neupoh kèe poh 3 malam? Beutôi lé ureueng poh sawo hai bangai hai. Mat sawo keupeue nyak poh lom? Ijaweueb lé ureueng poh, kamoe ngon lam tambo ma tu. Ci meungon ngon Quran, pasti poh 3 malam kamoe beudôh, poh 4 malam kapan saja orang membaca Quran, pasti akan mencium kulét kalau temannya Quran. Jadi udép geutanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon ya. Meusti lôn kan lôn jak ngon Pak Kapolsek, bèk lagèe ngon pakaian lah kan, ngon Kapolsek jak kan lôn pinah lôn pakai luweue li kan, pakai bajèe putéh, lôn jak Kapolsek, jeuet keu supir Kapolsek. Nyan ijak udang meunoe meureumat, "Siapa?" "Selamat malam, Pak." Ya Kapolsek kan. Nyan pasti lôn, "Ya Pak, Pak cit lôn." Padahai droe sapeue tan supir. Tapi karena meungon ngon Kapolsek, meunurot ngon, droeneuh ureueng inong mulia geupeugah lé Allah. Aci mita ngon nyang mulia, pasti mulia lom droeneuh. Mita ngon beumulia. Nan doa ngon. Ya, bèk salah-salah piléh ngon. Ureueng watèe tapeugah ngon uroe nyoe teubayang ngon nyang bak Facebook nyang 5000 droe, puang ngon limpah. Paléng-paléng suka meunyoe na galak até jih suka ilek, meunyoe na galak até komen, meunyoe hana galak até macam ikheun keu nyoe kan. Salah-salah cit blokir tu. Jadi kawan itu bukan kawan di Facebook, bukan kawan di WA, di Twitter. Mita ngon, ngon nyang neuéh teuh malam neuéh bak sapai keunoe. So, lakoe, pi lakoe droe, pi lakoe gob. Ci mita lakoe nyang mulia, droe-droe nyang mulia. Aci neuba, sidroe ureueng inong tergantung meunurot lakoe. Lakèe meuah contoh, miseue Kapolsek. Kapolsek itu punya istri. Meunyoe Kapolsek tahôi Pak Kapolsek. Peurumoh Kapolsek soe tahôi? Ibu Kapolsek. Kalau suami Danramil, istrinya Bu Danramil. Meunyoe lakoe guru, peurumoh Ibu Guru. Meunyoe lakoe camat, peurumoh Ibu Camat. Aci neuhon teuk na nyang saboh mungkèe. Ha nyambung kira-kira. Ka, sini kan? Meunyoe lakoe bupati, pasti peurumoh Ibu Bupati, ya kan? Mandum kan? Meunyoe lakoe geuchik, peurumoh Ibu Geuchik. Ka. Meusti lakoe pimpinan dayah, peurumoh gobnyan peue dah, eh? Ni ka laén ummi kan? Apa arti ummi? Ummi itu ibu. Kan na ikheun lagu ummi, ummi. Kan na ikheun kan? Ibu, ibu, ibu. Ibu itu ada dalam Al-Qur'an. Na lam Quran. Maka Allah neupeugah, "Ibumu, ibumu, ibumu, siapa yang harus saya taati, ya Rasul? Ibumu, ibumu." Ibu. Ibu orang yang paling mulia, orang yang melahirkan. Watèe tahé ummi. Peurumoh sidroe pimpinan dayah ummi dah. Nyang habéh aneh lakoe geuumu 30, peurumoh 25. 25 tinggai bak dayah, geujak ureueng tuha, cukôp tuha, umu 80. Teuh geutanyong bak aneuk miet dayah, "Abi ho?" "Hana abi." "Umi ho?" "Umi dalam." "Ka hôi umi siat." Dudoe bak meurumpok geukheun lé ureueng tuha umu 80, "Umi." Umi, ibu geuh. Meunyoe 80 jih 25, nyang 80, nyang hôi mak keudeh keupeh teusaut, "Na lôn nyan." Peue namé karu dalam tu jih? Bukan lélé namé lam tu jih. Oh, ka panitia. Neupeusapat bang lam bulah nyoe. Satu. Efek neupeubuet bacut tu. Ka. Cit neukalon. Kalau begitu, ummi, meunyoe meunan, ummi nyan meusti geumeukawen meunyoe sidroe ureueng lakoe bos. Watèe takheun keu peurumoh kan, peurumoh bos. Ya kan? Tapi cit ummi nyan geumeukawen ngon bos, takheun tu ummi bos, cocok. Ha, meunurot ngon. Tapi meunurot ngon. Jadi, meunyoe ka tameungon ngon barang mulia, mandum geupeumulia Tuhan. Contoh nyang laén, cit neukalon. Nyoe lakèe meu'ah nyoe. Peci atau tupi nyoe basa nyoe, kupiah nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe. Padum yum kupiah nyan? Abéh tinggai 50 ribèe, 30 ribèe, 40 ribèe, ka ya? Tapi ci kupiah nyoe bak soe iduek? Meunyoe kupiah nyoe iduek bak Abu Kuta Krueng, kon 40 ribèe yum nyan gu, meuhai gu. Meuhai. Maka cit nyoe watèe geuduek Abu Kuta Krueng, Abu Tumin, Abu Paloh Gadeng, geusuet tupi, geupeuduek dikeue meusti. Teungoh geuseumeubeuet, geupeuduek tupi dikeue. Neujeuet lingkeue ateueh Abu tupi meunan, di ateueh tupi Abu meunan neujeuet lingkeue. An bu. Salah-salah inan tupi Abu dia 3 meter dan tawe lagèe ureueng laboh pukat lam ie kan. Payah tagisa beujauh pakon tupi Abu. Ha, ni. Pakon tupi nyan mulia, iduek bak ulèe Abu. Meunyoe iduek bak ulèe tanyoe Teungku, poh 3 malam bak wifi nonton bola, itamak ngon meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Pah, ilata. Iputa takue keu lé, Teungku. Tupi-tupi u luwa ilawa. Meunurot bak iduek. Silop, silop nyan pat iduek. Abu di Blang Bladeh, silop, silop lili geupakèk silop jameun. Tapi meunyoe geujak Abu Teungku lam meuseujid, keunong watèe geupeuék silop Abu. Iteugom silop Abu ipinah lé awak nyan, meurungkong-rungkong silop, silop Abu ipinah. Silop mulia. Itanyoe Teungku tajak deungon silop u meuseujid, meunyoe tajak. Meunyoe tajak ngon Swallow Teungku, ita kira kata. Ukuran bak Swallow na nyang tatuléh, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, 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 oh. Nyang habéh sakét até tajak ngon Mirado, tatawoe ngon Swallow lom. Itanyoe ka hana gadoh silop, gadoh lumbôi. Wan tajak si lumbôi, lumbôi siblah, tatawoe ka lumbôi sikureueng, icue dua boh lumbôi. Nyan, nyan tajak ngon lumbôi, lumbôi silop, lumbôi siblah, tatawoe lumbôi lhèe blah, tinggai silop kamoe thoh-thoh, ubé raya ka keumang keudroe, itamah lumbôi keunoe. Nyan lé geupeumulia dah. Polpen, bak soe iduek polpen nyan? Iduek polpen bak gantong Ayah Min Cot Rueng. Bak gantong Abati Babah Buloh almarhum iduek polpen, atau bak Abu Paloh Gadeng. Yum polpen 5000, geukheun keunoe jak lajaan ku, nyan pat neutuléh nombor HP Teungku nyang siat. Sah, dia tatuléh. Dia tapulang polpen kan, tangoe keu Abu dia. Nyan pat Abu. Ya kan? Ha, ni, yum polpen 5000, tapi cukôp göt tapulang. Keunong tu polpen 30000 tatuké sawét. Cara pulang ke mana? Ha, ha, dapat boh polpen boh, hui, kata. Maka mulia that 5000 je. Meunurot ngon ho tasangkot. Jadi istilahnya kita ini lagèe tanyoe bloe HP dulu. Tanyoe bloe HP, mandum HP, HP meuhai, HP murah tabloe, semua kalau HP Android, aplikasinya kan sama. Kita punya Facebook, orang lain punya Facebook, kita punya Twitter, orang lain na Twitter, tanyoe na WA, gob na WA, tanyoe na YouTube, orang punya YouTube. Tapi watèe taduek geutanyoe bak keudè, sab tabuka Facebook, hana teuhah. Tabuka YouTube, hana teuhah. Pakon hana teuhah? Kita tidak punya paket. Kalau Kalau kita tidak punya paket, kita connect wifi. Talakée bak ureuëng po keudè, "Hai, ka pasoe kode wifi tiga." Plak dipasoe kode, teubuka. Aplikasi ka na, ka teubuka. Tapi jangan jauh daripada wifi nyan. Tabuka wifi di kandang, tawoe u Hagu Selatan, putôh koneksi. Han teuhah lé. Nyang lôn keumeung peugah peue ta, tanyoe mandum mulia geupeugah Tuhan. Tapi harus kita connect supaya ngat lahé mulia nyan. Na aneuk miet muda di Hagu Selatan, cukôp galak ikalon tena teungku, iteugom jaroe lé gob, icôm jaroe ibalek-balek, ih, cukôp hawa jaroe jih icôm lé gob. Coba connect. Ci neubeudôh neujak laju meusi inoe soe, Abu Kuta Krueng atau Abu Tumin blang-blang di. Nyan beusa i sampéng Abu Tumin ju neudong. Watée neudong sampéng Abu Tumin, cara jih meunoe. Jaroe droeneuh neusak bak jaroe Abu meunoe. Ha, lam geutik Abu neusak jaroe, neumat jaroe Abu, ho-ho nyang geujak Abu. Watée geujak Abu meureumpok ngon gob, "Assalamualaikum," ureuëng ka iteugom-teugom jaroe Abu. Iteugom jaroe Abu, icôm-icôm. Jaroe droeneuh lam geutik Abu, neujok ju jaroe droeneuh sigoe. Iteumeung cong nunggu hukum, iteugom jaroe deungon, ibalek cit meudua geu, tingak lam até, mubuet laju. Kenapa? Kita sudah connect dengan dia. Tapi meunyoe putôh koneksi, han teupeue pih singoh dah beudôh tawoe trok rumoh, jangan kaineuk com jaroe, meusaleuem hana soe beuet lé, ka putôh koneksi. Nam phom dalam peugah? Kembali kepada cerita Nabi. Kenapa Nabi ini dimuliakan, hari lahir Nabi dimuliakan? Karena dia terkonek dengan lahir Nabi. Lahé Nabi maka iperingati ban saboh donya. Ci meunyoe lahé ureuëng laén hana soe peringati engko. Maka inilah kemuliaan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad mandum mulia. Nama Nabi saja, coba lihat namanya. Nama Nabi itu Muhammad. Soe boh nan? Allah boh nan. Maka nama Muhammad itu jangan diejek-ejek. Droeneuh nyang ka na aneuk miet di rumoh nyang ka ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad sidroe lam kawan. Neueu ya agam saboh neuboh nan Muhammad. Jangan malu dengan nama Muhammad. Beuna Muhammad. Tapi agam nyang inong teubak gura that, deh lé gob teungoh teuka tuha, hon jak ka amat. Boh nan Muhammad. Dan jangan diejek-ejek. Itanyoe seuring aneuk-aneuk tanyoe deungoe watée boh nan Muhammad, iejek lé ngon Muhammad Bheng, tu geuntot geujak kaméng. Hanjeuet, dosa. Peugah bak aneuk bék ejek-ejek. Meunyoe na aneuk nyang ejek-ejek nyan, neucok campli, neuboh bak babah, bila peureulée neupoh, neutampa dan sebagainya. Bék kheun ejek-ejek, itu nama na. Sidroe ureuëng geuboh nan Ibrahim. Kenapa anda berikan nama anak Ibrahim? Karena ada nabi-nabi Ibrahim. Kenapa anda berikan nama Yusuf? Karena Nabi Yusuf. Kenapa nama anak anda Yakub? Ada Nabi Yakub. Jadi kenapa kita namakan Muhammad? Karena ada nabi kita, Nabi Muhammad. Ejek-ejek. Pakon lôn peugah nyoe, sifeuet ureuëng Aceh. Itanyoe meunyoe gob han taejek, droe teuh taejek. Meunan sifeuet ureuëng Aceh. Dakwah gob teungku bak TV, macam dakwah. Hana taejek. Macam dakwah na nyang watée beungoh keunan. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hana taejek, kan? Hana. Tapi dakwah lôn bak YouTube, nyang awak peuék-peuék mandum nyoe malam nyoe nyang rekam-rekam nyoe bék neupasoe-pasoe bak YouTube ni. Hana idin lé, ya, hana idin lé. Peuék bak YouTube ni, komen lé ureuëng macam itu. Ya, jek lé ureuëng. Sebab sifeuet ureuëng Aceh cit neukalon, lagu mantong, nyoe lagu lôn peugah. Tanyoe lagu gob han taejek lôn. Meusi lagu Ayu Ting Ting, pernah viral Ayu Ting Ting dengan lagu Kemana, Kemana, Kemana. Kemana, kemana? Kan bahasa Indonesia. Bahasa Aceh peue? Ho, eh? Na tong takheun bahasa Aceh. Ho, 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 ho. Hana, ya? Setelah itu viral lagu Ayu Ting Ting dengan lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado terasa panas, Sambalado, Sambalado, bahasa gob mungkin bahasa Padang, Sambalado. Bahasa Aceh peue? Belacan. Belacan ka sampai dah. Na tong geukheun lé ureuëng Aceh, geuejek lagu Ayu Ting Ting, belacan, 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 keueng. Hana, ya? Hana, han taejek. Tapi cit neueu beuh, meunyoe lagu droe teuh taejek. Ada lagu Aceh yang pernah viral di tahun 60-an. Watée geukheun lam prang, jameun jak muprang, lagu ini bisa membangkitkan semangat perang. Meusi takheun di rumoh teungku, sampéng ayôn aneuk miet, meunyoe ma lagu, meunyoe lagak su, aneuk teungeut, yah ipeuntan. Meunyoe takheun bak meuseujid, teungku imum ék geudeungoe. Meunyoe takheun bak dayah, pimpinan dayah ék geudeungoe meunyoe nyan lagu. Hana beutôi cit neudeungoe lagu lôn kheun saboh. Nyoe ka awak ku ka bunoe ka. Nyoe lôn kheun lagu saboh, lagu Aceh, jameun. Aléh soe tukang karang lagu. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nah, nyan na tu, ék kaméng. Putéh kuneng, ék kaméng. Kaméng teuh nyang model lagèe nyan. Meujampu mirah. Ék gajah. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah. Gajah teuh nyang tu'ék nyan, bukan gajah ma kah peulara. Kepala aku. Ha, pedih kan? Ha. Bahwa taék lagu droe teuh. Padahai ka cukup mangat lagu nyan, kan? Meunyoe cit ék deungoe. Bungong siulah, siulah indah lagoina. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon. Lurong si-on-on, si-on-on. Nyang mala-mala. Ini mangat, padahai tulông dah lagak, tapi beutôi nyan lagu. Ilôn pandai lagak lom ka tiep malam. Igoe ka lam dapur rekaman ilôn, lalu ku beta tu. Kai lah. Ha, ni kalau meunyoe ata droe taéjek. Maka jangan pernah ejek nama Muhammad. Maka boh nan ureueng nan Muhammad, anak-anak kita, di antara anak-anak kita beri nama yang Muhammad. Boh Muhammad. Meusti neukhauri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri supaya beureukat khanuri droe. Tapi boh Muhammad tok. Nan tuah Muhammad tok. Mungkin ada nyang soe nan Muhammad na pakai tok. Artinya Muhammad tok nyan bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Yusuf, soe cit nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Ya. Dalam hadis qudsi Allah bersumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaanku dan demi ketinggianku, kata Allah, aku tidak akan mengazab orang yang bernama Muhammad di dalam neraka. Ada keistimewaan. Maka boh nan beugöt. "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsin asma'ikum." Kamu akan dipanggil di hari kiamat dengan namamu dan nama ayahmu. Ya, nan yah teuhôi di uroe kiamat, maka baguskanlah namamu. Boh nan beugöt. Bèk meukadeue ju nan, nan peulawak tanyoe Komeng. Komeng. Nyan ya kira hana tudoh tuju malée. Parto. Boh beugöt Muhammad. Umai lôn teungku ka teulanjur nan nyan tuka. Ilôn ka tuha teungku meusi manok lé ini beuteuleueng. Boh nan beugöt. Maka nama-nama yang paling cepat dipanggil di hari kiamat, yang pertama Abdullah. Maka Allah itu punya Asmaul Husna, nama-nama yang baik. Keupeue le that nan Allah? Boh nan. Rahman Rahim, Abdullah, Abdurrahman. Nah, itu dipanggil Abdullah. Ini Abdul, Abdul itu termasuk Abdul Wa. Keudroe buka gelap. Iran nanti pikir keudroe, itu kalau pikir keudroe. Ka. Maka nama-nama Allah itu banyak, ada Asmaul Husna. Nabi itu juga banyak, ada Asmaul Nabi. Bak ureueng laén nyan. Miftahul Jannah, na Nabi Ahmad, Muhammad, Hasyir, Aqib. Nabi kita juga pernah digelar dengan Abu Qasim. Taha nama Nabi, Yasin nama Nabi. Maka cari watèe tan seulaweuet, "Salatullah, salamullah ala Taha." Siapa Taha itu? Rasulil, ala Yasin Habib. Apa itu Habibillah? Kekasih Allah. Itulah Yasin. Benarnya nama-nama yang bagus. Ka? Nyan droeneuh keu ureueng inong paih that nyoe lé. Nyan beutingat nyan. Droeneuh tukang peulahé aneuk miet. Teuneubôh na aneuk miet teungoh nyan. Beugöt. Bèk soe nan Salsabila, Persatuan Becak Kota Lhokseumawe nyan. Kan? Artinya nama Nabi luar biasa, Nabi Muhammad. Jadi kelebihan nama Nabi, nyoe nan Nabi lé lôn peugah, kelebihan nama Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam manusia pertama Allah ciptakan. Nabi Adam. Tapi Nabi Adam itu juga pernah berdoa dengan nama Muhammad. Dengan nama kon Nabi, nan Muhammad. Pakon? Karena yang lahir pertama Adam. Nabi yang pertama Nabi Adam. Nabi Muhammad itu khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, nabi yang terakhir. Tapi aneh, Nabi Adam yang pertama berdoa dengan nabi yang terakhir. Sebenarnya, meunyoe tapike ngon logika, yang cocok nabi terakhir berdoa dengan nabi yang pertama. Tapi nyang balek. Na lôn peugah ka cerita. Nyoe baru tajak, pajan peugah. Coba lihat, Nabi Allah Adam berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Ya, nanti mudah-mudahan dia berdoa cit dengan. Nabi Allah Adam nyoe mungkin ka sering didengar. Nabi Adam setelah diciptakan dalam syurga bersama Siti Hawa, kan ya? Nyan ka sering didengar, kan? Kesalahan Nabi Adam beuôk gara-gara bak pajoh boh khuldi. Watèe pajoh khuldi rayu lé Iblih, Nabi Adam pakaiannya terbuka, teusuet pakaian lam syurga, akhirnya geucok ôn kayèe syurga menutup aurat. Tapi yang luar biasa, gara-gara kesalahannya, hikmahnya besar. Apa hikmahnya? Allah ciptakan dunia, geupeugöt dunia, geucok Nabi Adam, geupeutreun lah u dunia. Begitu Allah turunkan Nabi Allah Adam ke dunia beserta Siti Hawa, Allah pisahkan, geupeupisah lé Allah. Ada riwayat mengatakan Nabi Adam di India, Siti Hawa berada di Jeddah. Kenapa dinamakan Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab bukan Jed, Jiddah. Jiddatun artinya nenek perempuan. Bahasa geutanyoe Aceh, nek neng. Nyang bahasa kamoe deh, nek neng. Meunyoe di Pidie, ya mayek ikheun. Di Aceh Utara, peue ikheun, daerah Matang Geulumpang, aleh mami ikheun. Inoe peue ikheun? Odong-odong. Oh, nek. Tentang odong-odong. Nyoe odong-odong, kamoe deh nyang po brek giling-giling padé nyan, odong-odong. Nek, nek neng. Berarti saban. Nek neng. Maka dinamakan Jeddah. Kalau anda ke Jeddah, meunyoe neujak u Jeddah, nanti iba droeneuh inan. Di peumaén di Jeddah nyan ada semacam pagar manyang tinggi, pagarnya tinggi, semacam stadion. Nyan keuh inan kubu Siti Hawa. Jeddah. Nabi Allah Adam begitu berada di bumi, pertama sekali Nabi Adam itu menangis. Meunan troh u bumoe geuklik Nabi Adam. Menangis. Berapa hari Nabi Adam menangis? Bukan seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Ada riwayat mengatakan hampir 300 tahun lamanya menangis. Geuklik Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam itreun, mengalir air mata Nabi Adam ka lagèe krueng jeuet mu. Di air mata Nabi Adam itu tumbuhlah dua jenis pohon kayu. Yang pertama, pohon kayu manis. Bahasa geutanyoe kulét manéh. Yang kedua, bungong lawang kleng. Bungong lawang kleng kiban takheun nyan bahasa Indonesia? Bunga lawang hitam sekali. Aja nya pada dong. Makanya dua macam nyoe tatiek lam kuah. Lam ié lom, ya kan? Pakon? Karena jeuet bak ié mata Nabi A. Beutôi lé ureueng man tatiek lam kuah hana teubiet ié mata, ka teukunut tiek beudeuga beu ipo kuah lam mata teubiet lom. Lalu Allah ciptakan binatang. Watèe ka na binatang, ternyata binatang ini minum air mata Nabi Adam yang begitu banyak. Ijép lé binatang. Watèe ijép terasa nikmat sekali. Mangat that ié mata Nabi Adam. Ternyata ilap ipeugah binatang, sampai-sampai binatang ipeugah. Nyoe basa tanyoe, enak sekali ya air mata Nabi Adam. Mangat that gob ie mata Nabi Adam. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, nyoe basa tanyoe Nabi Adam teupeh peurasaan. Malée. Sehingga dia laporlah pada Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang nyan iéjék lôn, ya Allah." "Iéjék kiban?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon iéjék. Kon bak babah jih mantong mangat, tapi itu terlebih nikmat di sisiku," kata Allah. "Lebih hebat, lebih nikmat, lebih lezat di sisiku daripada di mereka. Daripada bak awak nyoe leubeh mangat bak lôn," kheun Allah. Kenapa? Air mata orang yang menangis teringat kepada dosa. Jadi Nabi Adam teringat kesalahan makan boh khuldi. Ada kelebihan geupeugah lé Allah pada umat Muhammad, tidak ada pada Nabi Adam. Peue kelebihan jih? Sini kalian, coba lihat. Kalau kita lihat dari ke Nabi Adam, nyoe tapeugah cara lahé lé, cara hakikatnya Nabi Adam itu tidak bersalah, ya kan? Nah, bék tang-tang cit Nabi Adam pun salah, bukan. Tapi hikmahnya, coba kita lihat. Nabi Adam cuma sekali saja melanggar peraturan Allah geupajoh boh khuldi, beliau dikeluarkan dari surga. Satu kali salah. Kelebihan umat Muhammad berjuta-juta kali salah, tapi satu kali benar bisa dimasukkan ke surga. Nyoe nyang aneh. Salah berjuta-juta kali, hanya satu kali benar. Watée maté, "La ilaha illallah," game over. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa saja yang akhirnya mengatakan la ilaha illallah akhir hidupnya, dakhalal jannah, dia masuk surga. Padahal seumur hidup dia kafir. Teuthèk bak ma kafé. Rayeuk kafé, tuha kafé, maté teumeukeun la ilaha illallah, tamong syur, beureukat umat Muhammad. Tanyoe kôb jai salah, watée maté teumeukeun la ilaha illallah, tamong syurga. Tapi jangan buat persiapan, bèk dum nyoe lagèe nyang kupreh watée maté mantong, hana teumeukeun ya tu. Nabi Adam satu kali salah dikeluarkan dari surga. Umat Muhammad berjuta-juta salah, satu kali benar masuk surga. Nabi Adam satu kali salah, dibukakan pakaian lé Allah, bandua geupeulhon lé Allah Taala, dibukakan baju syurga. Coba lihat, satu salah dibukakan pakaian. Tapi kelebihan umat Muhammad, mereka melakukan kesalahan dalam keadaan tidak pakai baju, masih Allah berikan pakaian. Imeuzina na isok bajèe nyoe. Mereka berzina telanjang bulat, tidak pakai baju, tapi setelah itu mereka masih bisa pakai baju. Nyan ban sayang Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Padahal kan Allah jeuet geupeugah, watèe lé meuzina han jeuet lé sôk bajèe nyoe, jaroe-jaroe teupat, aki teupat han jeuet sôk bajèe. Lé jak ka teupat meunan ka teupèng-pèng bak jalan. Masya Allah, naudzubillah. Tapi ternyata mereka melakukan keadaan buka baju, tapi Allah berikan pakaian. Tapi Nabi Adam satu kali salah, Allah bukakan pakaian. Apalagi kelebihan umat Muhammad. Nabi Adam satu kali memakan buah khuldi salah, Allah pisahkan dengan istrinya. Nabi Adam Allah campakkan di India, Siti Hawa di Jeddah Allah pisahkan. Kita umat Muhammad berjuta-juta salah, tapi masih Allah kumpulkan bersama suami dan istri. Lu sapai dua na, malah dua-dua peugah salah lah. Lakoe salah, peurumoh salah, meusapat bak saboh rumoh. Ah, ni. Nabi Adam geupeupisah ya. Dan ada satu kelebihan yang lain, Nabi Adam akhirnya payah berangkat u Mekah, hideh geutueng taubat di Mekah. Ha, kalau satu kesalahan u Mekah payah jak taubat. Umat Muhammad melakukan salah di Hagu Selatan, di Hagu Selatan Allah terima taubat. Tidak mesti ke Mekah. Masya Allah. Hebat that tanyoe guru. Rupanya dia orang mana? Hana dipeugah orang mana. Kita umat Muhammad hebat oleh Allah. Maka inilah tidak ada pada Nabi Adam, tapi ada pada kita umat Muhammad, bukan Nabi Muhammad, umat Muhammad. Maka banyak nabi-nabi itu yang menginginkan menjadi umat Muhammad. Menjadi umat Muhammad. Geutanyoe nyang ka umat Muhammad, na rencana teubiet, alah hai pungo hai. Ka? Rupanya Nabi Adam teungku geuklik sabe-sabe menangis. Rupanya Iblis yang rayu Nabi Adam, Iblih nyang rayu Nabi Adam lam syurga, begitu diturunkan ke bumi, dia ke laut. Meunan trok bumoe nyoe u laôt cit jak, Iblih jak u laôt ngon. Nyoe beugagah nyang cara deungoe, sabab nyoe oto biléh laôt. Nanti woe rumoh lakoe jak u laôt, oh, nyoe empat dah Iblih rayu Nabi Adam. Nyoe u laôt ubah aku bak lam tuasan jih geutiek droe. Iblis ke laut bukan mancing ikan. Iblih jak u laôt kon jak santai. Iblih jak u laôt jak peugah bak eungkôt. Ipeugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Wahai eungkôt-eungkôt nyang na lam laôt mandum, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam sudah dimurka Allah, Nabi Adam sudah makan buah khuldi, melarang perintah Allah dan sebagainya." Jak cerita lé Iblih bak eungkôt. Ternyata Iblih meulai lam syurga brôk akai trok donya brôk. Jadi dia meulai donya trok akhirat brôk akai Iblih. Rupanya watèe cerita bak eungkôt, ubé na eungkôt jak cerita teuh bak ngon. Cerita peunoh di laôt keu eungkôt nyoe peugah keu eungkôt jih. Rupanya meunyoe basa nyoe neukalon lé Allah, oh meunan eungkôt. Cerita-cerita kesalahan gob, akhirnya diambillah oleh Allah ikan itu, dicabutlah lidahnya. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Coba Teungku buka dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Jadi ikan dicabut lidahnya karena bak peugah-peugah kesalahan Nabi Adam. Makanya tak bilang kitab, ada ulama-ulama sufi yang rumahnya di pinggir laut, tapi dia tidak pernah makan makanan laut. Han geupajoh makanan laut. Pakon? Beungèh geuh keu eungkôt sabab ipeugah cerita Nabi Adam. Ha, ada ulama yang begitu. Nah, jadi jangan geupajoh leumo-leumo mata. Yang keujeuet binatang yang tidak punya lidah ikan. Sedangkan binatang lain semua punya lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé silop mirado lidah. Tapi ikan tidak punya. Teungoh iba eungkôt lé awak busong, sira iba tamong, cinta nyang bak mugèe. Mugèe, ka bi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Soe lé mugèe nyang pangkôt cok lidah kèe neusuet, mah kusuet lidah droe. Ternyata dicabut lidah karena mengatakan gadoh peugah kesalahan Nabi Adam. Maka orang-orang yang galak peugah kesalahan gob, ya, peugah. Nyang galak-galak peugah salah gob. Asai ka duek i keudè ka peugah salah panitia meuseujid. Ka peugah salah geuchik, ka peugah salah imum, ka peugah salah, galak that peugah kesalahan gob. Hati-hati, di akhirat akan dicabut lidah oleh Allah. Di akhirat dicabut lidah, di dunia yang paling ngeri, Allah keraskan lidah. Geupeukreueh lidah lé Allah. Pajan geupeukreueh? Watèe maté. Nyan nyang cukup yo. Watèe maté, watèe keuneuk maté ka teuôk-ôk dan teuhah babah teusét lidah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai lagèe lôn peugah meunoe, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa saja yang bisa mengatakan la ilaha illallah, dipastikan dia masuk syurga bighairi hisab, tanpa pemeriksaan. Sebab apa? La ilaha illallah bak pintoe syurga, la ilaha illallah meutuléh bak Ka'bah Baitullah, la ilaha illallah. Ada lagi di langit yang ketujuh, la ilaha illallah tulisannya. Ci deungoe eunteuk lôn peugah. Itu kunci la ilaha illallah. Maka peue nyang tameurunoe uroe nyoe kan hanya untuk mengatakan la ilaha illallah nyan saja. Meurunoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsi sampai mutakallimun. Tujuannya untuk pulop bak la ilaha illallah. Ya kan? Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Itu Teungku Imum pu ok ma ke ok? La ilaha illallah. Itu mata kata, oh. Beutôi Teungku Imum ka bunoe ka ok, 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 ok. Jadi mati pan. Itu undang-undang kok pakai. Maté-maté ju ada buka rumah nyoe ka seupôt. Nanti leupah maghrib baru meuninggai ka. Hék gob-gob. Gob na ho keuneuk jak singoh. Ha, rupanya geupeukreueh lidah gara-gara galak meuupat. Biasa kita ibu-ibu hati-hati gosip bahasa lawét nyoe. Nyan rasa ka baduek ka mangat nyan. Uroe nyoe ureueng agam ka model nyan tu. Lagèe inong babah. Meuupat nyan tidak mesti meunan, sira neuduek kan neutuléh bak Facebook, ya meuupat. Tuléh bak Facebook, pajoh aju breueh raseuki ngat raya peurubuet. Pet posting. Na ureuëng 10.000 droe komen macam isuka lé ureuëng gara-gara droe. Maka inilah yang dijelaskan dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," akan troh, akan troh saboh watée singoh. Akan datang suatu masa yang dikunci mulut-mulut kita, "wa tukallimuna aidihim," berbicaralah tangan. Ternyata tangan bisa berbicara di akhir. Kenapa? Di dunia mantong jipeugah haba jaroe. Nyan tuléh nyang kan peugah. Anda yang tulis-tulis di Facebook, hati-hati, anda telah menghujat orang lain, menghujat soe-soe nyang neukheun keu ulama, keu Pak Geuchik, lé soe-soe pribadi, cepat-cepat, woe inoe, buka Facebook masing-masing, yang sudah itu hapus, hapus, hapus. Bila peureulée lakée meuáh bak po, neupeumeuáh ka terlanjur. Ya, mana? Kalau bahasa ureuëng nyoe, awak nyoe sekali lah, "Maaf, saya khilaf." Khilaf. Atau kali keu teungku, keu teungku, keu agama, bai jak polisi rumoh, khilaf. Orang nyangka angin yang bak Facebook. Tuléh pula pemerintah, "Anjing kau, polisi, anjing kau," bai jak polisi, "Maaf, Pak, khilaf." Bai keu lé polisi, "Anjing, anjing, kau mau kukasih ke kandang anjing." "Khilaf, Pak." Punggong. Beuhe bak Facebook. Ka? Maka hati-hati. Nah, ka. Meunyoe meunan yang berbahagia, Nabi Allah Adam geuklik, geuklik tapi. Maka air yang paling bagus lam donya nyoe, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, ada tiga air. Nyoe ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Yang pertama, air yang paling bagus di dunia ini adalah air yang pernah keluar dari tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée prang, Teungku, ureuëng ka abéh grah watée nyan, ureuëng ka abéh grah, ka grah that. Nabi pernah membuat tangannya begini, geupeugah jaroe meunoe, dari tangan-tangan Rasul itu keluarlah, dari jari jemari Rasul keluarlah air. Maka ureuëng jieb mandum watée nyan. Itulah air yang paling bagus di dunia ini. Satu. Yang kedua, air yang paling bagus di dunia ini air yang keluar dari kaki Nabi. Kalau tadi dari tangan Nabi, sekarang yang kedua dari kaki Nabi. Kaki Nabi Muhammad, kon. Kaki siapa? Kaki Nabi Ismail. Itulah air sumur Zamzam. Nyan ie nyang paleng gét. Yang ketiga, air yang paling bagus di dunia ini ada di Hagu Selatan. Na i Hagu, bak gampông nyoe na ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Dan air itu bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Yang keluar dari mata umat Muhammad. Dengan syarat teuingat keu air yang kita teringat kepada dosa, keluar air mata, air mata itu bisa memadamkan api neraka. Nyan ie kok gét. Tapi payah iteubiet ie nyan. Payah pakon? Karena mahal harga air tersebut. Setetes saja bisa memadamkan api neraka, maka mahal harganya. Ie Teungku jih meunurot nyan, Bu. Lagée tanyoe jieb ie, ie masak tajieb meunurot nyan. Ie. Tapi kalau air raksa, tu ka meuhayum, Bu, ka ie gét, ya kan? Ada kelebihannya air ini, ini air Zam-Zam, ka payah na. Ya, meunan. Air mata yang teubiet karena dosa, payah, Bu. Payah. Ingat keu dosa beuteuklik, payah. Neubeudôh neuwoe rumoh eunteuk, neuduek neupeulén lampu 15 menit, neuduek lam seupôt, neupakat peurumoh, neuduek peurumoh likot, neuduek neuingat keu dosa beuteuklik beurô ie mata. Meunyoe tanyoe Teungku rata lawét nyoe sang leutuan rasa, meunyoe teuingat keu dosa kon teuklik, teukhém. Ban taduek ngon peurumoh, ban taingat keu dosa cit ka rhot. Neutanyong peurumoh pakon teukhém. Beutôi kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang. Meugeukhém teuk peurumoh. Geutanyong lé lakoe, "Kuman teukeupeu takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh kiban teukhém watée reubah lam blang. Ilong até-até ngiran keu laén geubeue. Ternyata payah beuteuklik, beuteuingat keu dosa, "Ya Allah, lôn le that dosa ngon Droeneuh, ya Allah, lôn tinggai sembahyang, ya Allah. Berapa banyak saya tinggalkan sholat. Berapa banyak saya buka aurat, ya Allah. Kiban lôn cara kukheun-kheun keu gob kucai, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah. Babah lôn brok, lôn pat gob, ya Allah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Berapa banyak, ya Allah, saya sekolah-sekolah SMP, SMA, lheueh nyan sampai kuliah, kuliah hana kujak beuet dosa, lôn meutaloe dosa, ya Allah. Teuingat neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa keuluwarga lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa lakoe-lakoe lôn, aneuk lôn. Brum, meurok ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat, geucok geupreuek singoh lam neuraka. Brum, geupreuek ateueh nyoe. Lé apui neuraka. Na ureueng di Hagu Selatan, malam uroe raya, ubé raya geuklik. Geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Tak payah tu. Geuden-den geuklik ureueng inong. Lakoe paléh. Taloe lakoe kée geupeubloe inong laén geuba. Rupanya lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam neuraka, lagée geupreuek peurtama. Apui-apui laén keunan meulujah. Maka hadirin yang berbahagia, air mata Nabi Adam. Sehingga Nabi Allah Adam ka treb bak geuklik, baru teuingat Nabi Adam, "Oh man, Siti Hawa ho." That treb ka baru teuingat keu Siti Hawa. Akhirnya berangkatlah Nabi Allah Adam. Geujak seutôt Siti Hawa. Beudôh geujak. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam. Maraya geusu, Nabi Adam raya, ureueng jih raya, teuntée gaki raya, su tapak raya lah. Meunyoe sangkira ubeuet su tapak. Mungkin Upin dan Ipin lewat. Nyoe teungoh geujak, keudeh u barat keuh. Arahnya ke barat. Menurut informasi, ka lewat Purung Manéh tu. Coba neubayangkan Nabi Adam neujak bak kayée hana timoh sibak. Tidak ada sebatang pohon kayu pun di dunia ini. Hana meusineuk naleueng pih. Su'um luar biasa meugudum-gudum, masya Allah, tutong that-that. Nabi Allah Adam menuju ke barat. Akhirnya sudah bertahun-tahun lamanya. Sampailah Nabi Allah Adam di kota Mekah. Watée trok kota Mekah, neukalon lah daerah kota Mekah ada satu bukit besar, Bukit Manyang. Beliau naik di atas bukit tersebut, geuék di bukit nyan. Seraya Nabi Adam berdoa kepada Allah. Meunyoe basa geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulayi, ya Allah. Sudah lama kami berpisah, ya Allah." Ternyata doa Nabi Adam mustajabah. Bak watée nyan geukalon lah Siti Hawa idéh. Maka bukét nyang teumpat geudong Nabi Adam nyan dinamakan Jabal Rahmah di Mekah. Apa arti jabal? Bukit. Rahmah artinya bukit kasih sayang. Agak story-nya. Teuka julai ék apui. Apui daerah tanyoe lagée nyan. Beda ngon di Arab. Di Arab megawatt. Lôn kalon lampu nyang na di Arab bak jalan nyan, meujuta lampu, hana saboh nyang putôh bola, hana. Hana nyang putôh bola, nyang ban listrik di Arab. Bak tanyoe na lampu 100 boh. Nyang na hu tu, 10, 90 maté. Listrik ini harus mengeluarkan 220 volt. Kadang-kadang makai pakai stabil, ya, set, itu apui bak tanyoe. Baru leubeh apui bak tanyoe, tapeulé bensin. Ka? Pupuk ka keunan keu listrik cerita. Meunyoe na hadirin yang berbahagia, Jabal Rahmah itu jabal bukit rahmah kasih sayang. Meunyoe droeneuh na neujak u haji atau neujak umrah, sang na lôn kalon travel na tanyoe sagoe. Meunyoe na neujak, singoh iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Di atas Bukit Jabal Rahmah itu ada tugu satu, tugu besar. 2014 lôn tuan jak jameun, ilôn salah ék. Salah ék. Arti salah ék meunoe, padahal bukét nyan luwah lagèe. Ilôn rot likot lôn ék. 2016 lôn jak umrah, lôn kalon teuk rupanya na reunyeun rot keue jih lagèe nyoe mangat taék. Ilôn rot likot lôn ék awai, kon lôn sidroe, ramé ureueng ék. Ék ramé-ramé, ilôn pih lôn seutôt juga. Ternyata kok hék taék bukét nyan batèe raya-raya, ék ju teungoh batèe nyan. Watèe lôn ék nyan lôn kalon ada sebuah pamflet, tulisannya lebih kurang kalau bahasa kita, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh, hai bi tuléh-tuléh, hai bi ciceue bahasa Aceh. Tapi ternyata trok watèe lôn kalon bak tugu nyan hana pat ceue lé, ka abéh ceue dum. Ka peunoh ituléh. Apa yang mereka tulis? Mereka menulis jodoh. Karena Nabi Adam meminta jodoh ateueh bukét nyan, le ureueng geutuléh nan jodoh keunan. Bak tugu tuléh. Awak Arab, bahasa Arab, awak Pakistan, awak India, awak nyang tuléh cuma dua bahasa Indonesia, tuléh, tuléh ju, tuléh ju jodoh nan. Ka meutimpa-timpa tuléh. Ilôn han lôn jeuet tuléh nyoe. Ya, lôn kadang-kadang ban lôn tuléh nan jodoh, rot jodoh, rot arti jodoh agak, rot keu lôn teuka buet lôn anggap. Hai jam pakai. Ha? Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng asai ka lheueh tuléh-tuléh ka duek lam lukét batèe raya-raya nyan duek meudoa. Nyan ka lheueh lôn prediksikan doa-doa awak nyan, aku pasti meunoe sang hana jauh ata daripada lôn peugah pasti nyoe. Nyang aneuk miet muda-muda nyan, nyang putéh muda-muda, aneuk miet ipak nyang dong-dong di luwa, ipak nyang di luwa kan. Nyan pasti meunoe meudoa trok keunan. Nyoe ka lheueh lôn prediksi lé lôn. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Lé nyoe teuh gadih. Entah tak seulayeue mandum. Kan seulayeue tuha maksud lôn. Hana doa ureueng lawét nyoe, ka limong boh aneuk miet, teuta bulée keuneng raya agak nyan ngon gadih. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok gadih. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Lakée jodoh. Nyang muda-muda lakée jodoh. Nyang tuha tu, tuha. Lara di. Hai miyueb tenda. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Trok keunan meudoa cit. Ngon peue geulakée lé, Bu? Lakée jodoh. Makanan lé, Bu? Lakée tamah. Peurumoh i likot geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geukheun doa bék ôk baca, bék dideungoe peurumoh. Latih meudoa geuh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng Hagu Selatan, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Peurumoh likot, aneuk deungoe geuteu'ot, "Amin." Nyoe kira deungoe ngon aneuk batée bak ulée lakoe geukok ma nyoe keudua gitu. Ternyata peurumoh gobnyan na doa khusus likot. Ih, peurumoh pih na doa na peugah-peugah bak lakoe. Oh ma, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh peugah lakée tamah, saboh peugah bék lé, kuantok lé bandua, itu biasa. Ka. Na nyang dua ipo batuk-batuk, geukheun sang nyan je ya, meupeurasaan sang na kali kejadian. Lagée pengalaman pribadi. Ka. Ijih meudoa meunoe bak Tuhan. Ci deungoe lôn peurunoe cara meudoa. Tanyoe doa nyoe kan na watée tameudoa hana geutueng Tuhan na kan? Tameudoa bak Allah tapi hana geutueng kan? Coba dengar. Doa itu ada beberapa jenis doa. Yang pertama, doa itu ada kala sekala watée tameudoa, meunan tameudoa, meunan geutueng lé Allah. Doa itu mustajabah. Watée talakée bak Allah, nyan teungoh neutô ujeuen, "Ya Allah, neubi bék ujeuen, ya Allah, neupinah ujeuen ho laén." Sab lagée teupinah ujeuen. Mustajabah. Disegerakan doa. Yang kedua, ada kala doa itu ditakhir oleh Allah. Tameudoa di donya, meurumpok akhirat. Tameudoa hék, tameudoa, tapi akhirat meurumpok. Di donya han deungoe. Tameudoa hék. Ternyata di akhirat singoh baru geubalah lé Allah, dibalah di akhirat. Geutanyoe bak tapike, "Uma, doa lôn hana geutueng lé Allah." Ternyata doa dibalas di akhirat lebih göt. Ada kala doa itu ditukar oleh Allah. Geutukar lé Allah. Talakée nyoe bak Allah geujok jih. Kenapa? Allah tahu teuh nyang leubeh göt keu geutanyoe. Ya kan? Tuhan neumeuraka bak Allah, "Ya Allah, lakoe lôn beusaleh, beusaleh, beugöt akai, beuteungku, ya Allah." Ban meurumpok lakoe, ban dek cit. Pakon nyan lakoe lôn, ya Allah, adak meusangkira teungku, lakoe lôn reujih lôn kok bahagia lôn hal lagée nyoe. Ternyata Allah tahu nyan nyang leubeh göt keu droeneuh supaya droeneuh leubeh sabar, droeneuh leubeh taat. Lagée contoh Asiah bunoe meurumpok Fir'aun. Asiah, tho lakoe Fir'aun, Fir'aun kan cukup brok kan? Nyang keu droeneuh nyang meurumpok lakoe brok, neuniet lagée nyan ju keudeh. Ma bèk nak peugah-peugah sagai. Bèk teuba-teuba lakoe, kayue Fir'aun lôn. Nyan neutamong rot jeunela, neutamong rot pintoe, teubiet rot jeunela droen. Nyan bèk sampai na telepon lôn tu. Oh, teungku lôn ka rot jeunela, geulawai lakoe gara-gara dakwah tu. Nyan lôn keuneuk bertanggung jawab, nyan bak Kapolsek. Kan? Ilôn peugah mantong. Doa geutuka lé Allah. Allah geubri leubeh göt. Itu yang lebih cocok untuk anda. Maka Allah berikan itu. Na ureueng kok brok akai meurumpok lakoe teungku. Na lakoe kok brok akai, peurumoh kok brok akai meurumpok. Geupeugah meunan lé Allah, geubalek lé Allah. Tapi syarat-syarat meudoa, ya, ci deungoe cara meudoa penting. Nyoe penting cara meudoa. Nyoe kadang-kadang droeneuh na rencana meudoa leueng teuk, ya, deungoe. Iji tameudoa bak Allah. Yang pertama, doa tanyoe nyoe bèk meukoh that ngon Tuhan. Bahasa Aceh, bèk meukoh that, puntông that doa, bèk. Yang kedua, bèk terperinci that, halôh that, nyan pih bèk. Nan doa? Hana? Aci neueu doa meukoh that ngon Tuhan, meunoe cara meudoa bak Tuhan, nyoe hanjeuet. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, ya Allah." Inoe hana peugah lé bak droeneuh, keu droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Peue kupeugah malom, dak kupeugah cit awai droeneuh teupeue. Hanjeuet. Maka Allah Taala geupeugah keu geutanyoe, geutanyoe peue peureulèe? Nyang peureulèe, ya talakèe bak Tuhan. Maka peureulèe umu beupanyang, ada doa, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, panjangkan umur kami. Oh, peureulèe beuseuhat, ya Allah, lôn sakét, beupeureulèe, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, sembuhkan kami. "Allahumma syfi mardi." Nyan sidroe teuh. Oh, peureulèe beumudah rezeki, "Allahumma in kana rizqi fil ardi," ya Allah, kalau ada rezekiku fil ardi, di bumi, fa akhrijhu, keluarkan, wa in kana fis sama'i, fa anzilhu, di langit, turunkan, wa in kana ba'idan, fa qarribhu, jauh, dekatkan, wa in kana qalilan, fa katsirhu, kalau sedikit, banyakkan. Peugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman, fa tahhirhu," kalau yang haram, halalkan. Ya, peugah bak Tuhan. Oh, peureulèe beumeureumpok peurumoh beugöt, keuluwarga beugöt. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh, peureulèe aneuk beugöt teungku, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulèe peurumoh nyang salihah. "A'tini zaujati salihah," ya Allah, berikan istri yang saleh, ya Allah, yang salihah. Nyang meunan peugah bak Tuhan. Jadi bèk lagèe bunoe, "Ya Allah, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue," peugah malom Al-Fatihah. Satu. Yang kedua, cara berdoa jangan terlampau terperinci. Bèk halôh that ngon Tuhan. Meuatô that. Nan doa. Sidroe ureueng geulakèe rumoh bak Tuhan, meudoa teuh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn 5 limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Di dalam beuna AC, LG TV merek Toshiba, Honda Scoopy, moto Kijang Innova, alheuh nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Kok alum doang. Kama tu dah. Rumoh limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula beubak dama. Ada barang peue bak jih geujok Tuhan. Honda Scoopy, moto Kijang Innova. Alheuh nyan AC merek LG, TV merek Toshiba, bak glah beun, bak rak, pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, keupeue trok bak nyan, peue nyang glah gai. Nyan halôh that cara meulakée, bék meunan. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari, nyang gét akhlak dan salihah." Meunan lakée bak Tuhan. Bék halôh that nyang meulakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, keuieng beureumpéng, aneuk jaroe beupanyang-panyang, alheuh nyan babah beuubeuet, bak binéh beuna ék lalat, idong beumancong, mata beubulat, boh tumét beulagée boh manok gampông. Ban geubi lagée boh iték angsa." Kok halôh meulakée. Peue nyang geubi, geubi keudeh. Nyang penting akhlak gét. Ya kan? Ban ka gét akhlak, ka lagak ai. Ya kan? Inoe peurumoh watée neumeukawén ka lagée nyan. Meunyoe ka lagak uroe nyoe lagak jih, lusa ban tajak keunan ka lagak gob. Lusa raya ka lagak jih, ban taeu bak Facebook mandum lagak. Padahai awak peulara iték angsa, teuta lagak. Ban tajak u rumoh tapike jih lagak, rupanya iték angsa jih lagak. Kon jih, jih biasa-biasa mantong. Nah, tapi kalau akhlaknya baik, ya, insya Allah sampai mati pun dia baik. Lakoe neuh lagée nyan. Nyoe neueu lakoe neuh ka banyak, neueu ganteng. Ira neuh pike keu ganteng, ban neumeukawén ka ganteng. Mita lakoe beugét, nyang na-na beuet, nyang jeuet seumeubeuet lakoe, masya Allah. Tiep tawoe seunang até woe lakoe, "Assalamualaikum, Bunda." "Waalaikumsalam, Abi." Masya Allah. Umat jaroe cum jaroe lakoe. Laén that bèe, Abi. GPU kan nyoe murut awak laén laba. Apa? Kali, oh, ka trok cerita. Lagèe pura-pura dakwah lah, ya, bang. Bang Cik anak rate ke lu. Aku kaya aku dakwah dah baik, bang, gak dah, ya. Kak. Bagaimana hadirin yang berbahagia? Oh, ka trok cerita, ya, dengan anda oli kamu mang ni kan. Enggak lama vaksin kamu mang. Aja dengar. Nabi Adam. Nabi Adam ka meunoe ka di Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeutreun teuk, turunlah dari Jabal Rahmah. Bertemulah Adam dan Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Ya, geuboh nan Padang Arafah. Watèe meureumpok Adam dan Hawa bandua teubiet su ju lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nami. Kadang meubulée tan pun beudôh. Ureueng tanyoe kan tatarek lagu kan, buat suap tatarek umat. Ku hayu tarek lagu buklam ibeudôh bulée, lagu nyoe tabeuet. Hana beudôh bulée, cit bulée na hana paih. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami orang yang rugi, ya Allah. Ternyata Rabbana zalamna itu bertahun-tahun lamanya. Doa Nabi Adam itu masih di awang-awang. Meunyoe basa droe antara langét ngon bumoe Teungku neu'en doa. Sehingga ka hék neumeudoa Nabi Adam, bak saboh watée Nabi Adam geutulak doa nyan. Dengan apa doa itu tertolak? "Faghfir lana bibarakati Muhammadin." Ampunkan kami, ya Allah, dengan berkat Muhammad. Watée meuceukat keu Muhammad, bam, iék doa u langét, meugok-gok aras. Maka doa itu harus ada seulawah. Maka doa ngat trok u langét beuna wa-wa, maka ureuëng meudoa, watée meudoa, Rabban Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Tidur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ditutup dengan wa sallallahu wa sallama ala sayyidina. Nya, doa beuna seulaweuet. Supaya doa itu terangkat ke langit. Jadi selawat ini luar biasa. Satu ibadah yang luar biasa selawat. Kenapa? Allah geupeuwajéb geutanyoe sembahyang. Allah memerintahkan kita solat. Tapi Allah itu tidak solat. Allah memerintahkan kita puasa. Allah tidak pernah puasa. Allah memerintahkan kita untuk memberi zakat. Allah tidak memberi zakat. Allah memerintahkan kita haji. Allah tidak pernah ke haji. Allah hana jak haji. Tapi Allah memerintahkan keselawat kita untuk berselawat. Allah yang pertama berselawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzi, baru diperintahkan kita, hai orang yang beriman, kalau engkau percaya kepadaku dan Muhammad, sallu 'alaihi, berselawatlah kamu kepadanya. Ternyata ibadah selawat Allah sendiri pun melakukannya. Ureuëng nyang han tém meuseulaweuet leubeh reman gobnyan ngon Allah. Preman-preman droe. Dia ada meudoa, "Sallallahu," bruh geuteubiet. Nyang payah tateubiet bak jaroe, ka peutuhan-tuhan droe lagée nyoe. Allah sendiri berselawat. Maka doa-doa yang hana seulaweuet, doanya meugantung-gantung. Kunci doa itu mustajabah, ha, beuna seulaweuet. Ka? Confirm, eh? Nan deungoe lé? Ha, beujimat meuseulaweuet. Enteng hana buet, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina." Tidak duduk di rumah. Selawat. Ternyata di kala Nabi Allah Adam bak geupeugah, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin." Neupeuampon dosa kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ternyata spontan Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, di mana kau kenal Muhammad, padahal Muhammad itu belum kuciptakan, kata Allah. Muhammad kalau kupeugah, ikah ka meudoa tadi. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Manakala Engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi. Dikala Engkau tiup ruh ke dalam jasadku, watée neupasoe roh lam tuboh lôn, ternyata roh nyan iék bacut-bacut. Roh itu dari ujung kaki dia masuk pertama, iék, iék, trok bak lipat teuôt. Trok bak lipat teuôt, ipiôh roh nyan. Ternyata iék lom roh nyan sampai ke pusat. Bak pusat ipiôh lom. Dari pusat naik lagi roh itu sampai ke dada. Maka bak dada ipiôh. Trok bak dada keunoe bak rukung. Ya, nyang keujih tanyoe iteubiet nyawöng lagée nyan. Bacut-bacut ijak, ijak roh, ijak, ijak iteubiet. Trok bak dada ipiôh lé. Bahkan Nabi lagée nyan apa? Dia ka trok bak dada, malaikat, "Tolong hentikan sebentar." Ha, meunyoe bak tanyoe lôn keumeung piôh hék, siap Muhammad. Ha, kata kata. Rupanya sab, watée ka troh roh bak rukung Nabi Allah Adam, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. Siap geubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, tertulis di tiang aras. Tulisannya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bunoe lôn peugah bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah. Ya kan? Bak pintoe syurga la ilaha illallah. Ternyata di tiang aras, sekeliling tiang aras, tulisan la ilaha illallah. Jadi lôn kalon di Arab, teungku, nyang bak moto, bak punggong moto, la ilaha illallah, tuléh bui-bui raya. Di Arab, bak tanyoe inoe ka na cit lôn kalon sidroe-droe. Ya. Di Arab ipeugét nyan la ilaha illallah, di samping ipeugét na bak kurma, ya, taeu lé na bendera awaknyan, na peudeueng meunoe sab ada na peudeueng nyan la ilaha illallah. Pakon ituléh bak kurma? Karena kesuburan nanggroe Arab, ikira subur awaknyan karena penghasilan nanggroe Arab nyoe bak kayée kurma nyang na timoh. Pakon na peudeueng yub la ilaha illallah? Artinya, meunyoe meukaleueng ngon la ilaha illallah, ngon peudeueng tapeudeupat. Ya, nyoe basa nyoe. Tanyoe pak kiban gét, gét, peugamba M16 jih. Hai kon la ilaha illallah bak utak jadi mak bum, beubeudôh dah. Ha, meunan tantang meunan kan? Tapi nanggroe tanyoe beda, tanyoe nanggroe Pancasila, gob nanggroe Islam. Di Arab deungku nyan daerah Jeddah nyan. Na masjid, saboh masjid kisas. Masjid kisas nyan setiap uroe Haméh, ya, misalnya tuan ipeugah tenda hari nyoe ikeue, hari nyoe cit. Hinan ikoh jaroe ureueng hinan. Dipotong tangan, pancuri-pancuri ikoh jaroe. Algojo dikeue layak ramé, nonton ureueng, ba aneuk-aneuk keunan, ikoh jaroe, buam, ikoh jaroe, peunonton bak aneuk, ba aneuk. Meunyoe bak nanggroe tanyoe kan hanjeuet kan? Hanjeuet lah. Kira nyan meulanggar HAM, aleuh nyan trauma aneuk miet, padahai kon, Bu, kon. Jadi aneuk-aneuk miet watèe eu itanyong bak ayah, "Ayah, kenapa dipotong tangannya, Ayah?" Geujaweueb lé ayah, "Dia mencuri, Nak, ceumeucue nyan." Maka aneuk miet nyang banyak kon yo ceumeucue. Hai jih ceumeucue, yo ikoh jaroe. Jadi sampai tua dia teringat ceumeucue koh jaroe. Oh, man. Sangkira nanggroe tanyoe tapeugah meunan. Masya Allah, angku, kok gét aman nanggroe tanyoe. Tapi han tajak peugah, teuma payah takoh jaroe ureueng peugah lé phon. Nyoe pancuri-pancuri koh jaroe, insya Allah hana lé ureueng ceumeucue. Hana lé, aman makmu nanggroe tanyoe. Aceh cukup kaya, dana otsus na tanyoe. Ya kan? Kali uwak ngon Jakarta, 30, 70. Tapi sampai uroe nyoe hana teuma rasa, kadang kamoe lam gampông hana teuma rasa tanyoe. Meudeungoe sagai dayah ho, nyang ka icu-cu lé awak nyan lé soe cu, Allah alam, ada jodoh lé. Takot ka dikoh jaroe itimbak kèe-kèe lé. Nah, malam nyoe na polisi hom ka kukap igoe kupeugah dia ju. Tak meramah dia. Tapi hana peue isyarat tu. Lôn ngon polisi nyoe saudara. Teuma droeneuh barokah na pujian teng bang ya. Bukan tu ni ja. Ka? Meunan hikmah jih ka tu. Nyan, bah. Jadi, ban tapeugah hukum zina meusti lagèe di Arab. Zina rajam. Na nyang model itanom kan, itanom sikhan keu ieng hino tanom, itanom icok batèe ramé-ramé geulawa. Sebab zina itu kan ada muhsin, ghairu muhsin. Na nyang ka lheueh meukawen, meuzina. Na nyang gohlom meukawen, meuzina. Na nyang dirajam, dicambuk sampai mati, poh meuseureutoh goe maté. Na nyang model geurom sampai maté. Nah, meunan. Andai kata itu berlaku di negeri kita, cukup aman nanggroe nyoe, Pak. Aman laju. Tapeugah meudua droe meuteun lagèe nyan, suab inan iduek teumawé lam kawan ramé, na tatamon aneuk batèe saboh Chevrolet, tayue geulawa, puam, soe nyang lewat geulawa. Wajéb geulawa. Meunyoe hana geulawa, ku geulawa kah bak ulèe dah. Tapeugah meunan, geulawa, ju puam, beuteuga geulawa, hana si puam geulawa, maté. Nyan hai jeuet meuzina lé, Teungku. Diskotik tu mandum, waduk-waduk jih gulong mandum, Teungku, waduk-waduk payah peuleueh lam laôt. Ujong blang hinan nyang cewek-cewek, ujong-ujong blang, habéh blang-blang, tapi nah keudéh blang-blang deh jak keubah. Hana sa lé meuzina. Nyan dah bukan lagi. Meuzina hai jeuet lé ureueng. Jangankan lakèe meu'ah nyoe bahasa agak jih bacut, jangankan taneuk perkosa sidroe aneuk inong, iyue perkosa droe han teuh. Beudah aneuk inong isok seuliweue sijeungkai, cukôp lagak kôp tadi, yeuhôi na agam, bang keunoe, bang keunoe, bang. Itu oleh na agam, keumah dek ipat dengan rom-rom kalau nggak mati. Ya kan? Sabu-sabu lam gampông, cit peugah peraturan beukong lam gampông. Peugah. Droeneuh pangcit neupeugah pamflet saboh spanduk, neupeugah kanun gampông. Siapa saja yang mesti sabu-sabu, yang membawa agen, ya, bahasa tanyoe kan, yang mengedarkan sabu-sabu, nyoe yang pertama KTP kami cabut di Hagu Selatan. KTP kami cabut dan NA hana kamoe peuteubiet inoe. Dan bila mati, meunyoe maté jih, tugas kami hanya memandikan, mengkafankan, lalu kami tanam, kami solatkan, hana samadiyah rumoh jih, dan hana soe jak. Hanjeuet jak meusidroe pih. Soe nyang jak lam gampông nyoe keunong denda. Teungku Imum geujak, peucat di teumpat. Nyang sabu-sabu. Tapeugah peraturan laén lom. Nyan maté, apapun kenduri, kenduri udeb, khanduri maté, putus hubungan dengan aparat pemerintah, pemerintahan gampông. Peugah kanun nyan, tuléh. Teken Teungku Imum, teken Pak Geuchik. Peugah pamflet. Lakée idin bak Kapolsek, teken Kapolsek. Bila perlu Kapolsek, peugah cit saboh. Sabu-sabu kalau dapat siteungoh kilo, tembak di tempat. Hukuman mati. Hukuman mati garis miring tambah keureundah tu. Di bawah siteungoh kilo, meusti siteungoh kilo, 4 on. Dendanya 1 miliar. Meunyoe meureumpok sigoe mantong pakai 200 juta, meusti hanya penghisab mantong, cek ipit 200 juta. Pruet teukeudi penggerebekan lam gampông iteumeung nyan, pruet siteungoh kilo meureumpok, cok ju nyang yue pamflet nyan ba. Peugah pengumuman di meuseujid, masyarakat Lagu Selatan semua keluar, amanah Kapolsek. Trok keunan geupeugah ju pengumuman Kapolsek. Pada seluruh masyarakat, sebagaimana pengumuman yang sudah tertulis, si pulan nyoe seuku aneuk, ho ayah, seuôt ayah nyoe pan lôn, aneuk droeneuh, Pak. Jadi nyang meureumpok bak aneuk droeneuh nyoe sikilo, Pak. Sedangkan hukuman cit neukalon, Pak, hukum pulan siteungoh kilo, hukuman mati, Pak. Nyoe jih sikilo. Meunyoe meunan, Pak, hana peue neujak neuaba péng lé keudeh bak kantô kamoe, Pak. Neupreh manyét mantong rumoh. Na hukuman neupreh manyét i rumoh, Teungku Imum neusiap-siap jak kafan. Ho tukang kuburan, ka jisiap-siap neukeubah teumpat saboh. Beumeukleh bèk teumpat-teumpat that ngon ureueng laén. Meunan bak pengumuman nyan awak piep sabu-sabu teubiet i babah lam bong. Hai jih lé. Gampông nyoe meunan peuraturan, gampông jéh meunan peuraturan. Hideh, hideh, hideh. Nyang nyoe meunan teupeugah peuraturan lôn rasa hana lé. Ya, awak piep sabu-sabu. Beujeulaih jih peuraturan, Pak. Pakon nanggroe tanyoe beuhe that. Nyoe lakèe meu'ah. Na bak peuleueh jih bak lôn peugah nyoe, lôn peugah nyoe teuntang nyoe brat kan? Kamoe hana meuteupeue peuraturan nyang pasti. Meusti neupeugah beubrat sabu-sabu bak lôn, hana peugah lôn. Sabab ilôn mantong peue that. Ilôn mubarang hana peue, Pak. Meusti dikeudi roh kupeugah-peugah nyoe, jak ureueng ijok keu lôn, ipeugah nyoe ubat teungku, ilôn lôn pajoh that. Hana peugah. Ita nyang teungku droeneuh na keunong darah mamèh teungku, na nyoe neujép ubat teungku, pajoh jih roh. Teuka ka droe-droe kusabu-sabu. Hana jeuet pih, tanyoe jak cuba-cuba keuneuk, hana jeuet, iteumé peuliti, kèe-kèe droe. Padahai droe baru keuneuk. Hana droe. Ilôn neupike meunoe, Pak. Lagèe contoh meunoe, ya, kèe meu'ah. Ci neutanyong bak ureueng nyang jak sikula, nyang jak sikula dari SD sampai SMA, sampai S1, sampai tamat kuliah. Ci neutanyong, peraturan berlalu lintas, na peurunoe bak rumoh sikula? Hana sidi kepolisian, Pak. Hana sidi kepolisian. Di rumoh sikula na pernah ipeurunoe peraturan berlalu lintas? Hana, kan? Hana. Berarti meunyoe hana ipeurunoe, i rumoh beuet hana soe peurunoe kamoe anjeuk meuh. Memang tidak pernah diajarkan peraturan berlalu lintas. Di saat watèe tabloe saboh moto Honda tidak pernah diberikan ini buku STNK, BPKB, ini peraturan berlalu lintas. Hana cit. Sedangkan peraturan berlalu lintas nyoe le bak jalan, rambu-rambu di jalan penuh dengan rambu-rambu, sedangkan peraturan nyan hantom tameurunoe. Maka semua orang akan melanggar lalu lintas itu. Dilanggarlah karena tidak tahu. Meusti contoh ban tajak, na pamflet kuneng meunoe na tulisan sab, ma, garéh hitam cikok wi. Tanyoe ho harus tawét. Ci lôn tanyong bak droeneuh. Wét? Wét wi belok kiri ya kan? Sab tajak lom na garéh meunoe hitam, alien cikok uneuen. Ho tawét? Uneuen. Tajak lom na ganda, na tanda seru, sab garéh teupat, titik miyueb. Nyan ho taék, peue langét, peue bumoe teuh. Tidak tahu. Hana ada. Jadi banyak sekali peraturan lalu lintas, malah di jalan itu ada garis. Na garéh bak teungoh jalan, garéh putéh, na nyang garéh panyang, na nyang puntông-puntông. Nyan meunyoe tatanyong bak umum masyarakat, mereka tidak tahu, banyak yang tidak tahu. Padahal itu peraturan. Yang garéh putéh panyang, jangan mendahului, di depannya pasti tikungan atau titi kan, Pak, kan? Nah, betul. Yang puntông-puntông silakan mendahului bila aman, mendahului orang lain. Tapi orang tidak tahu itu peraturan. Di saat dilakukan, saat dilanggar peraturan, sweeping di jalan. Prit, selamat malam, Pak. Malam, siang, Pak. Siang, meunyoe siang. Itanyong lé polisi, "Bapak tahu salah Bapak?" Nggak tahu. Bapak melanggar KUHP, pulan ayat pulen, sab ituléh bak buku, sab ijok ju, sab, Pak, salah. Meusti lakèe meu'ah, Pak, ijok surat nyan keu lôn. Teungku droeneuh salah nyoe. Ilôn meunyoe lôn beuhe kusot, Bapak juga salah. Itanyong lé polisi, "Salah apa saya?" Lôn jaweueb, "Melanggar surat Al-Baqarah ayat 17." Ijaweueb lé polisi, "Saya nggak tahu itu, Teungku." "Saya juga nggak tahu punya Bapak." Berarti seri, mumat jaroe. Sama-sama. Ya kan? Sama-sama tidak tahu. Jadi baru bisa kita ambil tindakan setelah kita beritahu. Bi thèe lé bak ureueng. Ya, kita bi thèe bak ureueng nyoe, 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 nyoe. Bila dia melanggar, baru kita ambil tindakan. Inilah tujuan Allah neupeugah tadi lagi ya. Maka Allah menurunkan kita untuk memberikan sosialisasi untuk kita menuju ke syurga dan neraka, maka Allah geukirém Nabi itu yang memberikan sosialisasi. Nabi itu ada sahabat. Setelah sahabat siapa? Ulama-ulama nyan, gurèe tanyong ku kasi nyoe. Nyoe keu tukang peurunoe sosialisasi, meunyoe nyoe kapeubuet, nyoe lam neuraka ka tamong, meunyoe nyoe kapeubuet lam syeuruga, tinggai piléh, ho keuneuk jak ka, peue lam neuraka, peue lam syeuruga. Lôn Teungku syeuruga, seumayang, puasa, bri jakeuet, amar ma'ruf nahi mungkar, meuseudeukah jak haji, ini jalan menuju ke syur-, Apa namanya dan tak ramai dalam tu ji. Aci neu. Tak bunoe. Ha, panitia. Tak gawa dakwah nyang hana panitia. Alamak, ku kubah mi, kujak droe. Aneuk si babah, ka karu thai. Ilikot karu tak payah peugah haba, droeneuh neudeungoe lôn di. Ilôn kok trang punyueng. Punyueng trang, mata hana trang. Ka ilèe, meunyoe meunan ka ho cerita bunoe. Rupanya Nabi Adam berdoa, "Faghfir lana ya Allah." Neupeuamphon kamoe. Rupanya ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, tertulis di tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah." Alimtu, kata Nabi Adam, aku tahu ya Allah. Kalau bukan Muhammad ini mulia, meunyoe kon Muhammad nyan mulia, tidak akan mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Maka ampunkan aku ya Allah. Neupeuamphon kamoe ngon Muhammad ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka diampunkan dosa Nabi Adam dengan berkat nama Nabi Muhammad. Berkat nan guna, padahal Muhammad belum lahir. Itu yang luar biasa kan. Itu kelebihan nama Nabi Muhammad. Ada riwayat mengatakan, geupeugah lam kitab, sampai Nabi Adam itu rindu ingin melihat Muhammad, mendengar Muhammad sampai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, hawa that lôn neukalon Muhammad, ya Allah, neupeuleumah Muhammad nyan, ya Allah, neupeuleumah, ya Allah. Galom lôn peugah, neupeuleumah mantong, ya Allah, kiban watèe neupeugah singoh, bagaimana bentuk Muhammad?" Karena kepingin sekali Nabi Allah Adam ingin melihat Muhammad, maka Allah mengatakan, "Adam, angkat kedua tanganmu." Diubah jaroe ban dua belah. Coba lihat di ibu tanganmu. Bak jaroe gajah nyoe. Putar lagi jaroe gajah nyoe kena urang cek. Ibu jari. Coba lihat di ibu tanganmu, di ibu jari tanganmu, di kukumu. Geuyue kalon bak ukèe, geukalon lé Nabi Adam. Nampaklah Nabi Muhammad yang akan Allah ciptakan. Watèe deuh Nabi Muhammad inoe, meubeuet laju jaroe, adungku meucom laju roh meukeucup ngon babah. Geukeucup lé Nabi Adam. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Nabi Adam saja rindu kepadaku. Maka umat-umatku, dikala azan berkumandang, di mana pun azan itu berkumandang, dikala namaku disebut," watèe nan lôn ikheun. Kenapa watèe azan ikheun dengan Nabi Muhammad? "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dikala ikheun nyan, nyang geuyue kheun bak nyoe, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue pruh bak ukèe, geuyue keucup bak ukèe, geuyue sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan ini, soe nyang peubuet lagèe nyoe sabe, geujanji lé Nabi, dia tidak akan buta seumur hidupnya. Ya. Bak mata nyan. Jadi, droe-droe nyang ka keunong-keunong kacamata, nyan beuseuring, ya. Daripada tajak meuubat keudeh u Malaysia. Nyan juga ubat. Na jeuet na. Na jeuet na. Ha, nyang galom jeuet Cina, Cina kheun juga. Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ingat, marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Neupruh, neusampôh bak mata watèe ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neukheun juga watèe, ana asyhadu. Watèe nyan, teuka leubeh azan, ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neukheun, ana asyhadu raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina. Barangkali nyoe keumeunurot takheun, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nyoe neubalek, bèk lagèe neukheun, "Raditu billahi rabba, ana asyhadu." Neukheun, "Ana asyhadu, raditu billahi rabba." Ya, langsung ju Muhammad. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina." Ya, nyoe cukup raya pahala watèe azan. Kaji nyan, kaji nyan. Jeuet neudatang lôn keunan. Ha, kaji awak, kabeh dah. Peue teupeugah jai-jai that teuka tuwoe nyoe. Nak gak tinggai teungku keu dayah lom. Meunyoe meunan nyoe, itu kelebihan nama Nabi Muhammad. Jadi puta lom, meunyoe tacerita cukup panjang kelebihan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nan geumulia. Alèh nyan apapun semua mulia yang menyangkut dengan Nabi, hari lahirnya mulia. Alèh nyan iék ngon èk Nabi Allah peumulia, peue tapayah tapeugah lom iék ngon èk mulia. Kiban cara geupeumulia iék ngon èk? Sampai takheun bak Lamyah Talil, "Neutôh iék èk beukasan tan, meunan taulan tapeucaya." Neutôh iék ngon èk hana beukas, beukasan tan artinya tidak ada bekas. Pakon èk Nabi ngon iék Nabi hana beukas? Tai geutôh lé Nabi, iuet lé bumoe ku, iteugom lé tanoh ku, iuet. Geutôh iék Nabi, ha, iteugom. Geutôh èk Nabi, ha, pakon iteugom? Bèk tinggai èk Nabi, bèk jeuet keu hina Nabi, bèk sampai teulewat Nabi, teuh lé ureueng teupo èk Nabi. Ternyata èk geuiuet lé bumoe nyan ban èk Nabi geutanyoe. Èk geutanyoe lheueh tatôh teungku maté naleueng han gadôh èk. Ukuran naleueng ka habéh maté na. Taba keu manok, manok hai pajoh. Baik lé manok, oh, that gura. Bèe hana meuka teupeu bèe, bakso bakar na, sosis na, hana jeulaih sagai. Ayam penyet pih na, hana meuka teupeu. Pih rokok meupenyet ayo-ayo. Na manok saboh ka teulanjur ka jicatok dua goe, jipih ka huek, ina ka tikau roh. Barangkali manok nyan teuk, oh, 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 nyoe ka, caya manok sampai bujak meunan, oh, pajoh èk bang nyan, caya meuramat. Alèh èk awak meuka cit. Taba ka asèe, asèe hai pajoh. Ikheun lé asèe, na asèe saboh ka teulanjur pajoh keu abah nyan, jih ka meutré-tré tu. Ikheun lé asèe nyan, kèe-kèe mumang, hana kutukon èk. Biasa hana lagèe nyan nyoe èk. Ni takujak ukeue likot meutré. Itu deungon, nyan cit èk awak piang sabu-sabu ka pajoh. Pengaruh. Nabi Muhammad èk ngon iék mulia. Alèh nyan peue lom darah, darah Nabi mulia. Darah, darah mulia. Nabi bak siuroe geubeukam. Lheueh beukam nyan ka beuteubiet darah lam badan. Jadi beukam nyan supaya bèk keunong peunyakét stroke, bèk keunong darah tinggi. Ureueng di Hagu Selatan nyoe jameun yoh gohlom maju nyoe, nyoe gampông nyoe kan paya-paya, na paya, paya rayeuk-rayeuk. Jadi uroe tanyoe kan tabeudôh talôb lam paya nyan tajak u blang, rupanya ikab lé pacat, ikab lé lintah, ikab lé lintah, mirah-mirah, keudéh teubiet darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, tawoe ikab jamok. Hana ikab lé jamok, ta ikab lé keuleumbu, ikab lé picét. Jadi binatang nyan mandum ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka hana keunong darah tinggi nyoe. Pane darah tinggi? Pacat pih pajoh tanyoe, lintah pih hamok tanyoe, jamok pih i keureupah tanyoe, i pijét pih peurkosa tanyoe malah. Karena darah tinggi memang darah keu awak nyan tapi. He, gadoh tatamah-tamah darah. Ya, maka ureueng nyoe watèe keunong darah tinggi jak u Medan. Trok Medan ada terapi lintah. Icok bak rueng trok lhèe boh, ipeukab di lintah. Uma troe-troe lintah bak rueng. Na nyang bak muka, na nyang bak ulèe, nyang keunong sakét ulèe. Teuka troe lintah, buet rot lintah, ka that ijo lintah nyan, teuka biru nan ngon darah dia. Tatanyong teuk, "Berapa, Pak?" "300.000, Pak." 300 ribèe ikab lé lintah. Ikan nyoe di Hagu Selatan jameun bu ikab lé lintah trok limong boh. Tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Jual lintah gratis, besok balik lagi ya." Hari ini digigit lintah aja bayar. Ikab lé lintah bayi. Ya kan? Rupanya jameun na beukam mengeluarkan darah. Nabi watèe neubeukam neucok darah neupasoe lam kaca basa nyan. Rupanya lé neupasoe lam kaca nyan. Neuhôi ureueng sidroe meunyoe sabe keunoe jak lé. "Ada apa ya Rasul?" "Tolong darah ini kau sembunyikan. Bèk na ureueng kalon meusidroe pih ka som beugadôh basa nyan. Jangan ada orang melihat." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan. Meugeubaplueng-baplueng teuk darah nyan. Tinggai geupat tasom nyan. Di Arab itu kan tidak sama seperti kita. Hinoe cit tameusom likot bak beuria, tameusom likot bak pisang. Di Arab pane teuma kapeue. Jak som lé u likot batée, u likot batée tinggai, kadang na ureuëng lom nyoe ha keumah. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah berkata, "Siapa saja yang darahnya tercampur dengan darahku," kata Rasul, "meunyoe darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, dia haram daripada api neraka." Ingat, ingat, ini kan darah Rasul. Andai kata darah ini bercampur dengan darahku, mungkin aku akan diharamkan dari api neraka. Kalau begitu, bagaimana cara supaya darah ini tercampur? Geubuka meugeujép teuk. Lheueh geujép, geucok kaca-kaca geuboh. Balek lom bak Nabi, geutanyong Nabi, "Sudah anda sembunyikan, ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasul." "Aman?" "Aman." "Tidak ada yang lihat?" "Muet sidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Jadi anda apakan darah saya?" "Saya minum, ya Rasulullah." "Keupeue neujép?" "Lôn teuingat karena pernah neupeugah Rasulullah, bila darahmu bercampur dengan darah seseorang, orang itu diharamkan daripada api neraka." Keunan neukheun, "Na, nyang keuh darah droeneuh ka lôn jép, ka meujampu ngon darah lôn, mai lôn kiban mai, ya Rasul." Itu lagée nyan ju deh. Lagée peugah nyan ju, mulai detik ini, saat ini anda juga akan diharamkan daripada api neraka. Ya, ini darah Nabi. Droeneuh bèk sampai neuk jép darah lakoe nyan. Hana jeulaih lakoe nyan. Sabu-sabu na dalam ganja lé neujép tambah darah droeneuh, rupanya meuputa-puta sampai mumang nyan. Leubeh mabök droeneuh ngon nyan lom kata. Itu Nabi kita. Satu lagi lôn peugah kelebihan. Seulop yang ada pada Nabi nyan seulop. Nyang keujeuet peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi nyoe mulia. Jadi Nabi nyoe meunyoe taceurita keu lahé ka lôn peugah bunoe, trok bak silop geupeumulia lé Allah. Pada satu hari Nabi Musa pernah di Palestina. Beliau ingin masuk ke satu masjid Baitul Maqdis. Kalau bahasa sekarang Masjidil Aqsa. Watée Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, geubeuet gaki teungku geuneuk tamong ngon silop. Tapi Allah mengatakan, "Musa, buka sendalmu. Jangan bawa sendalmu ke masjid." Bèk peutamong silop lam masjid, suet, bruh gitu. Lebih mulia masjid dengan sendalmu, buka sendalmu. Suet silop Nabi Musa, itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi kita, Nabi Muhammad. Nabi kita waktu Isra Mi'raj neuék ula, bu ula uiran. Nyan ék deungon lé, neuiem keudeh, nyan na toh-toh neupreh gob toh. Isra Mi'raj ék ula, ula ot gitu. Alah ban jaga teungoh lagi. Nabi Isra Mi'raj ék u langét, lôn tanyong bak droeneuh, bumoe ngon langét soe mulia? Siribèe goe mulia langét. Pakon lôn peugah siribèe goe leubeh mulia langét? Karena apa yang ada di bumi, tidak ada, ada yang ada di bumi, tidak ada di langit. Toh contoh, meusi najis-najis, seluruh najis bangke-bangke ada di bumi, tidak ada di langit. Seluruh dosa-dosa mandum na di bumoe, hana di langit. Maka karena langit itu mulia, yang menempati langit itu hanya makhluk-makhluk mulia. Siapa? Malaikat, nabi. Di bumoe nyoe leungkap barang, bui na bak tanyoe, bangke bui na tanyoe, asèe na tanyoe, meuruwa, uleue, hana teupeue-teupeue, najih mandum na. Dosa-dosa besar ada. Nyoe bak gampông tanyoe peutah na dosa. Ci neupeugah tiga nyang hana inoe di Hagu Selatan. Peutah na. Leungkap barang na. Dosa rayeuk meusapat inoe. Peutah dosa rayeuk, tinggal solat, tinggai seumayang dosa rayeuk. Man di Hagu Selatan hana ureueng tinggai seumayang. Dum. Tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Na ureueng hana jak beuet na? Berarti na dosa rayeuk. Tinggai puasa, dosa rayeuk. Tinggai haji, hana jak haji, rumoh ubé-ubé raya dia. Pat nyang putai. Rumah sakit. Sakinah. Pat sakinah, mawaddah warahmah. Rumoh ubé-ubé raya kaya ureueng hana geujak u tanoh suci, dosa, dosa rayeuk. Kan mayang-mayang. Mampu tapi tidak mau berangkat. Mampu ngon plus, ngon plus payah jak. Han. Tinggal. Sabu-sabu na daerah-daerah. Main chip. Ramé tinggai-tinggai peulét-peulét ngai Kapolsek. Kapreh mandum ipeutepat mama teuh cok. Meuzina, na lam gampông. Zina, zina na. Hai teungku nyan bèk na tudoh teungku nyan nyang hana. Aci deungoe lôn peugah nyoe hana. Hari ini zina, cina nyang geukheun zina puta zina. Zina itu melakukan hubungan badan antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Itu zina. Tapi dikala dia menikah, setelah dia diikat dengan hukum nikah, dia melakukan sama lagèe saja, melakukan hubungan badan cit, tapi tidak dinamakan zina, geuboh nan junub. Ya, balek beuh salah kamu ikat dengan hukum Tuhan. Junub, maka ada mandi junub. Tapi orang berzina tidak ada mandi zina. Kiban nak kheun niet manoe zina? Nawaitu raf'al hadasi zinai. Meunan tu. Nah, kiban cara ureueng beuzina ka keu dosa sabe-sabe. Hana manoe. Kiban cara manoe? Cit hana manoe, kiban nak kheun mak. Sabe-sabe dosa. Bahkan itulah hukuman Tuhan keu jih sabe-sabe lam dosa. Meujunub sabe-sabe jih. Lagèe kafé teungku, meukawen na, tapi zina pada hakikatnya zina dia. Kok keu zina sabe kafé? Sumu jeuet jih meuzina sabe ya. Dosa sabe-sabe, hidup lam meuseujid dosa. Meunyoe tanyoe meujunub. Seumayang dosa. Kok jai dosa ureueng hana manoe junub. Masya Allah, na'udzubillah. Hana. Mak, cina betul? Watèe ka terikat dengan hukum nikah, setelah menikah na kuakét, na wali, tapeubuet atas that lom, baru dinamakan junub. Hana lé zina. Ka, cina betul? Zina artinya tidak menikah. Neu lôn peugah lam gampông droeneuh na ureueng beuzina peue hana. Cina deungoe Pak Kapolsek, dia sampai dia lapor bak droeneuh, kana drop lôn tu. Cina kalon. Sidroe ayah geupeukawen aneuk, syarat menikah itu kan harus ada wali, ya kan? Na wali. Tapi wali itu syaratnya harus adil. Wali itu jangan fasik. Toh fasik wali? Tinggai seumayang fasik. Tinggai puasa fasik. Hana geujak beuet fasik. Buka aurat fasik. Kalau fasik, dia nggak bisa jadi wali. Andai kata dia jadi wali, tidak sah dia wali. Kalau tidak sah wali, sama dengan tidak sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, buta teuboh nan. Zina, ya, yang terjadi hari ini. Peukawen aneuk ju, uroe peunikah aneuk tupi bak ulèe, ka bajèe paték lagak, ya kan? Seumayang teuga tak? Peunikah dah aneuk, geupeunikah aneuk. Secara kasat mata dunia nyang sah nikah, tapi pada hakikatnya dia sedang menzinakan anaknya. Nauzubillah min. Inilah zina terpimpin. Itanyoe zina, waroe zina, dukun na rumoh saboh kosong, hantom na hana ureueng éh. Ternyata ada satu malam ada lampu remang-remang. Begitu digerebek, ada anak muda satu dengan anak gadis. Hana beuneung, hana beuneung, meusineuk bak tuboh. Zina. Ataupun ban tajak keunan sab, ada mobil di pinggir jalan, sudah mati mobilnya, kacanya hitam, ternyata mesinnya mati, tapi mobilnya bisa goyang-goyang. Rupanya udeb mesin tinso dalam dengan 15. Itu zina. Tapi di rumah-rumah, dalam AC, di atas spring bed, Alga dan sebagainya, imeuzina mak aneuk cucoe nan. Uma geunonton lé yah lom. Ya, awak nyan bukan meulintèe, pane meulintèe di tiga maya tiep malam imeuzina ngon aneuk ni. Kira nak kerja nyan, ipuwoe lé martabak meudua boh. Zina, zina. Ya, maka dosa luar biasa. Nauzubillah. Ini juga ya, maka hati-hati. Bèk peukawen aneuk beurangkaho. Meunyoe hana siap jeuet keu wali, neueu laén. Meunyoe na nyang laén na urutan wali, neupeugah bak kuakét, "Pak kuakét, lôn seubeunarnya wali, wali aneukku. Teuma ilôn han jeuet keu wali, Pak kuakét. Ilôn jangankan keu wali nanggroe, meukeu wali nikah aneuk han jeuet kulôn. Hana kuseumayang, Pak kuakét. Ha, teuma aneuk lôn nyoe kiban, Pak kuakét?" Geupeugah cara kuakét. Ha, peue tahkim dan sebagainya. Ha, kecuali geupeutaubat droeneuh kuakét. Teuma droeneuh lheueh nyoe lôn tem taubat, lôn taubat, Pak kuakét, hana lé ini itu dan sebagainya. Nunggu janji, ya, baru. Bèk meuzina aneuk, nah. Makna limong boh aneuk tapeukawen limong droe meuzina rumoh. Geusui begini. Untông na tatuléh inan, ya, menerima, ya, lonte-lonte datang aja kemari. Jadi, na'udzubillah minha. Jadi, zina lagèe lam moto meunan, lheueh droe, habéh urusan, sigoe nyang zina. Tapi rumoh tanyoe, moto nyang zina. Ya, ini yang paling kita takutkan. Jadi, di langit itu tidak ada. Maka langit gleh dah tu. Maka Nabi neupeuék u langit. Inoe donya nyoe lengkap. Nah, tapi pendosa-pendosa itu tidak ada di langit. Maka langit itu tidak bisa ditembus oleh pendosa. Kafé Amerika nyan ka jameun ka ineuk ék u langét. Han jiék Teungku, pakon? Karena mereka itu maksiat, bukan tempat maksiat. Ilôn na tom neudeungoe ipeugah lé polisi, meunoe ipeugah lé polisi. Kemarin, capek itu kita kejar. Agen sabu-sabu itu, dia bawa sabu-sabu setengah ton, dia bawa sabu-sabu. Tapi lolos dia naik ke langit. Na tom neudeungoe? Lolos naik ke langit. Hana jiék u langét, teutap inoe bumoe. Maka Nabi kita diangkat ke langit. Waktu Nabi Isra dan Mi'raj ék u langét, ban tujoh lapéh langét Nabi naik dengan sendalnya. Di saat Nabi berada di langit yang ketujuh, di langit yang ketujuh itu ada yang namanya aras. Aras tempat yang paling mulia di langit. Di sana ada kursi, ada lauh, ada kalam, ada pohon kayu besar yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya juga ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée trok bak aras nyan, Nabi tahu aras ini tempat mulia. Beliau buka sendalnya. Geusuk silop Nabi nyan. Tapi di saat Nabi kita buka sendalnya, watée geusuk silop, Allah neukheun, "Muhammad, jangan buka sendalmu. Jangan buka sendalmu, injak aras itu. Gila aras ngon silop gata, lebih mulia yang di bawah telapak kakimu daripada aras itu. Laulaka, laulaka ma khalaqtu asya. Kalau bukan karena engkau ya Muhammad, aras pun tidak akan pernah kuciptakan." Maka Nabi naik di atas aras dengan sendalnya. Nyan dub mulia silop Nabi tu. Maka ipeugah lé awaknyan, "Hanjeuet khauri mulod, payah tamah khauri saboh teungku." Ite lorong khauri pun memperingati silop Nabi. Silop-silop Nabi payah taperingati. Leubeh mulia silop Nabi ngon donya nyoe. Ikah mulod hanjeuet, kayak lét ma keujak. Nyoe pala aku tengok, oh, mau jeuet karu ba aku baru. Ceh, na ya, padum ku Kapolsek, Pak. Ya. Trok bak silop Nabi sebenarnya payah taperingati, nyan ban hebat Nabi tanyoe. Masya Allah. Na tom neukalon silop Nabi Muhammad? Hana? Ibu yang punya HP, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, ilôn hana HP, hanjeuet kutuléh, Teungku. Cui neukalon bak tupi lakée meu'ah, lagée tupi ureueng chik lôn tuan nyang putéh-putéh, nyang Sirul Mubtadin, kana nyang ijo kadang iwateuh kana gamba meunoe sab, ladôm kuneng tulisan, sab meunoe meugamba lagée gamba geurbang masjid nyoe, kana. Nyang ateueh tupi kan, meutuléh nyan. Itu adalah gambar replika sendal Nabi Muhammad. Ya. Pakon tapeuduek bak ulée? Karena di langit itu yang paling tinggi aras, tempat yang tinggi. Di manusia ada aras. Aras manusia ra'sun, kepala. Maka peuduek bak ulée. Walaupun na ulée laén nyoe miyueb. Maksud lôn ulée dot, bék ulée ini. Tapi kenapa kita letakkan di kepala ini? Ini kepala yang paling tinggi, maka sendal Nabi pun ada di kepala kita. Begitu hebat Nabi Muhammad. Jadi, apapun yang menyangkut dengan Nabi ini, semua Allah muliakan, maka pantaslah kita memuliakan hari lahir Nabi. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, poh padum nyoe, poh kureueng nyoe, karab poh 12. Ya, BU kureueng, ya, waktu Indonesia bahagian Hagu Selatan. Sebagai penutup, ya, tabeuet jaroe, tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe.